الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه والأنصار والصالحين والصديقين أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقد قال الله تعالى في آية أخرى: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم وصدق نبي المرسلين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadirin, kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen banmandum. Dua langkah nyang paleng utama, mari sama-sama geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah sampai deungon detik nyoe mantong neutitip nibak geutanyoe dua boh nikmat, nyang nikmat nyan paleng rayeuk di antara nikmat-nikmat nyang laén, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Seandainya lé Allah hana neutitipkan nikmat nyan, mungkin pada keuseumpatan malam nyoe hana geutanyoe bak teumpat nyang mulia nyoe. Deungon alasan karena dakwah dan maulid nyoe dirayakan oleh orang-orang Islam dan orang-orang yang beriman. Orang Islam bukan orang beriman. Orang beriman sudah pasti orang Islam. Karena Rasulullah neupeugah, "Sayakunu fi akhir zaman," akan datang pada akhir zaman, mayoritasnya Islam, minoritas orang yang beriman. KTP Islam, tapi perilaku, sikap, moral tidak mencerminkan orang beriman. Maka neupeugah lé Rasul, Islam bukan orang beriman, orang beriman sudah pasti Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk di antara nikmat-nikmat Allah, geutanyoe sering salah persepsi terhadap nikmat. Sering geutanyoe tapike nikmat nyang paleng rayeuk nyan adalah rezeki. Beutôi, bang, tapi salah. Karena nikmat rezeki nyan, mandum-mandum nikmat nyan neubri lé Allah. Apakah dia orang maksiat? Apakah dia orang ibadah? Apakah dia orang Islam? Apakah dia orang kafir? Yang namanya nikmat rezeki, nyan mandum-mandum neubri lé Allah. Tercatat dalam sejarah, Lionel Messi adalah orang kafir, tapi kekayaannya luar biasa banyak. C Ronaldo yang pencinta MU, nyan juga ithée kaya. Tetapi apakah mereka beriman? Jawabannya tidak. Maka yang namanya rezeki nyan mandum nikmat nyan direumpok rasakan oleh makhluk yang hidup, yang berjalan di atas permukaan bumi. Sementara kalau berbicara tentang nikmat iman, nyoe nyang geubri lé Allah hanya manusia-manusia pilihan saja. Nikmat iman nyoe geutitip dalam dada-dada hamba pilihan. Nyang geupiléh lé Allah hamba nyan keudroe geutitipkan iman. Mayoritas pendengar dakwah malam nyoe, secara tidak langsung Allah ka neutitipkan nikmat iman di dalam dada geuh. Maka ada tugas dan kewajiban untuk takelola nikmat nyan bék sampai rusak, bék sampai reuloh. Sigohlom lôn tuan talanjutkan dalam dakwah, ada beberapa pertanyaan yang ingin lôn tanya. Pertama, pada kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen, tokoh-tokoh banmandum. Di saat ureuëng droeneuh ka hadir bak teumpat nyang sangat sederhana, kira-kira berapa menit, berapa jam nyang ék neuduek di hadapan lôn tuan untuk neudeungoe sipatah dua patah kata? Tameulakée bak Allah beuna manfaat. Andai kata sijuek beujeuet keu ija leumbot nyang memberi sebuah keuhangatan bagi badan, andai kata seupôt beujeuet keu lampu nyang memberi sebuah penerang, andai kata sakét beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa, nyang inti jih manfaat uroe, manfaat malam, teuntée jeuet keu beukal di saat tanyoe tawoe takeubah alam nyang fana. Terhadap atanya, satu pertanyaan, kira-kira padum minét dan padum jeuem ék neuduek bak meulasah nyoe malam nyoe? Oke, terserah. Ada yang menjawab 15 menit, ada yang menjawab 30, ada yang menjawab 1 jam, hingga seterusnya, terserah. Namun perlu digarisbawahi, lôn tuan hadir keunoe malam baroe dari Abdya, dari Abdya u Bunyod, dari u Bunyod Krueng Mané, dari Krueng Mané u Rawa, dari Rawa keunoe u gampông Batée Lapan. Sungguh ironis, tidak baik akhlak dan sikap. Di saat enteuk deungon lôn tuan peugah-peugah haba, ureuëng droeneuh neubeudôh, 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 neuwoe. Apakah merasa tersakiti lôn Teungku? Hana. Ilôn hana peungaroh. Adak teungoh mukadimah umi, mak, ayah-ayah neuwoe, hana peue-peue. Nyang lôn wanti-wanti peue, karena berefek kepada até droe nanti. Di saat teungoh dakwah neuwoe, nyan meumasalah keu até. Karena nyang phon that woe nyan bak dakwah, nyang phon that woe bak dakwah, di saat neukheun lé Rasulullah, "Ya ma'syaral muslimin, wahai kaum muslimin, ta'al, ijtami', berkumpullah kalian." Teungoh neupeugah-peugah haba Rasulullah ngon para sahabat, geubeudôh Abu Lahab duwoe. Maka malam nyoe lôn kalon di Batée Lapan nyoe, na kuluk-kuluk Abu Lahab meutanyoe. Di saat teungoh dakwah neuwoe, neuwoe taeu. Maka sigohlom lôn dakwah nyang reuncana woe, silahkan. Apabila teungoh lôn dakwah neuwoe, nyan langsung kupeutanyong Abu Lahab ka iwoe. Apakah dia tokoh, apakah dia masyarakat biasa, terserah. Pokok jih langsung kupeutanyong Abu Lahab ka iwoe. Maka sigohlom lôn iwoe, sigohlom lôn kheun watée woe, maka meunyoe reuncana woe, silakan woe. Lôn bi watée 3 minét. Watée habéh. Maka dalam hal nyan sangat pantas dan sewajarnya kita senantiasa bersyukur kepada Allah terhadap nikmat iman, nikmat rezeki, nikmat sehat nyang ka neubri lé Allah Taala. Di bawah nikmat iman, ada nikmat juga yang paling besar, yaitu nikmat sehat. Karena dengan sehat, geutanyoe mampu bernikmat-nikmat. Andai kata nikmat sehat neucabot lé Allah, ada peukaya that, ada peumewah that teumpat tinggal, ada peulagak that kendaraan, nyan teutap hana nikmat. Geucabot nikmat sehat lé Allah, geupeuduek sakét. Taneuk pajoh eungkôt-eungkôt mulod ka ikab-kab teuôt. Tapajoh udeueng wat ka payah urot sapai. Tapajoh keureupuk mulieng ka asam urat. Sigoe-goe hawa taneuk jak bak Sozoya. Taneuk pajoh KFC, burger. Geutanyoe hana jeuet tapajoh. Bèk jiôh tapeugah, geutanyoe ka tuha, geucabot nikmat igoe lé Allah. Iwoe aneuk teuh dari Malaya, icok mai iba bak Sozoya. Trok keudeh ipeue KFC. Watèe tapajoh igoe-igoe guti-guti meusawa di bangku. Ngon geucabot nikmat sehat lé Allah, geutanyoe nyang-nyang na seumayang, nyang-nyang na, nyang-nyang na. Meunyoe nyang hana, hana peureulèe peugah. Geutanyoe nyang-nyang na seumayang watèe geucabot nikmat sehat lé Allah, watèe teungoh tarukuk ka sakét brôk teuôt, watèe tasujud ka sakét brôk teuôt, akhé jih geutanyoe teubebani, han jeuet taibadah seucara sempurna. Nyoe jak seupôt. Panitia, tarék pintoe geureubang dah. Ka lheueh kuyue bunoe. Tarék. Tông, tông, tông. Ha, tu. Maka lewat nikmat nyan mak, mari sama-sama kita bersyukur kepada Allah dengan senantiasa bertakwa ke Allah. Makna takwa mak di dalam Al-Quran geuitlak kepada lhèe boh makna. Ingat beugöt kadang woe. Yang pertama makna takwa, peuteumba yuk. Makna takwa adalah tanzilul qulub aniz zunub. Makna takwa itu bersih hati dari bermacam bentuk penyakit hati. Yang jadi patokan dan tulak ukur dalam pandangan Allah adalah kalbun. Karena hati itu ibarat panglima. Apabila até bèrèh, maka bèrèh segala-gala jih. Meunyoe até meumasalah, maka meumasalah segala-gala jih. Jadi, yang menjadi tolak ukur dalam ilmu Allah adalah até nyang geukalon. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum," kata Rasul. Allah nyoe hana geukalon kepada tuboh gata. Andai kata muka neuh watèe neujak lam tarék uroe glowing banget, karena keunong skincare nyoe skincare jih, Wardah nyoe Wardah jih. Watèe neujak rot jalan di ié nyoe meucahya-cahya muka. Nyan teutap hana neukalon lé Allah. Karena nyang geukalon adalah até. Até nyoe na meupeunyakét. Watèe tacok até tapeutamong lam labor, ilôn ngon mikroskop, na meupeunyakét. Lam até nyan na dengki, lam até nyan na riak, lam até nyan na sombong, lam até nyan na takabur, atau bermacam bentuk penyakit até nyang laén. Meunyoe até meupeunyakét, maka meupeunyaketlah segala-gala jih. Karena até nyang meupeunyakét peureuseh lagèe moto maté meusén. Sebagaimana moto meusén, lampu sen hana udép, start hana udép, klakson hana udép, até nyang maté juga meunan. Pakon ureuëng watée na majlis taklim beu bak geujak buet? Nyang tuha-tuha watée na majlis taklim hana ikot. Nyang muda-muda rhot lam pergaulan bebas alias seks. Nyang agam-agam meuinong, nyang inong-inong meuagam. Ma aneuk miet brôk akai keu nyang agam. Nyang agam hana tanggong jaweueb. Perjudian di mana-mana. Nyan jawaban jih karena até meumasalah. Nyan, muphom lé kira-kira. Ilôn mak beu that-that beu dakwah, ureuëng deungoe dakwah meunoe. Nah, itu dakwah itu. Jadi, ureuëng deungoe dakwah pikir ya. Bék lagée ureuëng balik tu di lakoe. Ha. Itu makna yang pertama. Yang kedua, makna takwa di dalam Al-Quran adalah khasyah, ya kepada Allah. Ureuëng lam gampông nyang na ya keu Allah. Ya, neuseumbahyang na. Soe le na ngon that. Aneuk muda lam gampông nyoe na meujudi. Hai maksud meujudi na main chip. Tapi hana, hana. Hana. Kau beutôi aku. Nyang ka lheueh beudôh lom bak jipong. Ha? Ah, ya. Sabar beungoh lôn peugah. Sabar lé, untuk meunan. Nah. Kemudian, makna takwa nyang keulhèe dalam Al-Quran adalah ibadah. Makna ibadah nyan adalah abid dan ma'bud. Abid geutanyoe hamba, ma'bud Allah Taala. Di saat na abid, na ma'bud, lahirlah sebuah ibadah. Apakah geutanyoe na tatahajud sipeulhèe malam, na seumayang duha beungoh uroe, na puasa Senin Kamis, na berzikir kepada Allah? Apabila nyan na, maka nyan tanda geutanyoe bertakwa. Apabila nyan hana, maka geutanyoe kon ureuëng nyang bertakwa. Kesempurnaan takwa nyan disimpulkan lé ulama pada lhèe boh ilmu. Nyang pertama ilmu tauhid, nyang kedua ilmu fiqah, dan nyang keulhèe ilmu tasawuf. Di saat geutanyoe sempurna tauhid, ka sempurna fiqah, ka sempurna tasawuf, maka bertakwa geutanyoe. Apabila lhèe boh ilmu nyoe hana sempurna, maka geutanyoe kon ureuëng nyang bertakwa. Andai kata malam nyoe maté, maka malam nyoe bermasalah. Karena manusia yang baik, manusia yang sukses, manusia yang beruntung adalah manusia yang mampu berjuang menyelamatkan diri daripada api neraka, berjuang satu pintu kuburannya yang tembus ke dalam syurga, bukan kuburan yang menghantarkan geutanyoe ke dalam neraka. Itu manusia yang beruntung. Walaupun dalam pandangan manusia, sukses dan beruntung salah diartikan. Sidroe aneuk dara dianggap sukses lakoe atau calon lakoe di saat lakoe leubeh. Di saat calon lakoe udeb mewah, moto na, Honda na, tanoh blang na, lampôh na, itu anggapan mereka sukses. Sidroe mak geuanggap lakoe nyang sukses adalah lakoe nyang iteubiet mata uroe geuteubiet gobnyan, ilôb mata uroe geulôb gobnyan, bak mita raseuki, bak hareukat, keumudian puwoe rumoh, dianggap lé sidroe peurumoh lakoe lôn sukses. Padahal kesuksesan nyan beutôi, tapi sempit. Karena nyang geumaksud sukses lé Allah, nyang geumaksud sukses lé Rasulullah adalah manusia yang dijadikan dunia nyoe ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia nyoe tempat investasi untuk akhirat, kapan-kapan maté, selamat iman, menjadi penduduk syurga. Itu manusia yang sukses menurut Rasulullah. Na muphom tu, Pak? Tiga. Jadi dari inan jitarék kesimpulan kecil. Kesenangan, kebahagiaan, apakah dalam pribadi ureuëng, berangkat dari inan keluarga, berangkat dari inan masyarakat, yang mampu menjamin kebahagiaan dan ketentraman jiwa dan batin adalah ibadah. Kita nyang sering takalon, ureuëng kaya péng nyang cukup jai, tapi malam hana teungeut jaroe ateueh kala. Geutanyoe sering takalon ureuëng gasien nyang udeb seudeurhana, pas-pasan. Poh 8 meugreb ka meugloe-gloe boh idong cot u langét. Aneuk geuh céng-céng, céng-céng, céng-céng lagée aneuk tikus. Di ureuëng kaya jih péng geucukup jai, harta geucukup le, ngon peurumoh geucareueng keu ék, sehingga aneuk geuh jareueng-jareueng. Kilat geuwoe ka ideuet lé peurumoh, awai geuwoe pih geudeuet, kareuna peurumoh lagée nyoe pungo-pungo. Hai ka lôn geuh hai Rasulullah nyang peugah, "Mar'ah kal junun," ureuëng inong nyan lagée ureuëng pungo. Maka droe nyang agam-agam watée ka pungo ureuëng inong geuh. Bék peusabe pu ngon ureuëng pungo. Jadi sirajak jih, sirajak. Ka pungo keulom, ha? Sirajak. Sirajak bék dong. Meunyoe kadang bak jaroe keu iman, duek nyoe. Nyan ka bék tu. Maka jih geutanyoe, cupo dosis pungo nyan peukureueng beutôi. Bék siat. Ha, tadeungoe pih lam lauta tu sakét. Tawoe awai meumasalah, tawoe tilat meumasalah. Nyang paih khusos nyan beujiru peulét pruet nyan. Bék. Neu lakoe neu bulai dong ka labah lagée pok koh li. Ladôm neudeuh lakoe neu siat. Hana sayang keu lakoe neu. Pat bukti sayang keu lakoe neu? Ban neudeuh siat. Neu lakoe neu lé. Oh, ka lagée ôk cuman landak awak agam jameun. Meugeureumpok kawan. Lalée bak geuke keudroe neu. Koi cai. Ha, oh, beutôi. Maka deungon udeb nyang siat nyoe mak, bék sampai deungon tameuudeb siat geutanyoe maté geuhisab lé Allah Taala menjadi penghuni neraka. Naudzubillah. Apabila udeb deungon waktu nyang seusaat menyebabkan tanyoe dalam neraka, itu jauh lebih baik geutanyoe udeb singoh cék-cék, maté meuboh-boh lam syurga. Tetapi apabila geutanyoe tamudeb lam donya, di saat geutanyoe ka balek, di saat geutanyoe ka mukallaf, inan lé Allah na geupeundakkan kewajiban-kewajiban nyang meusti taseuleusaikan lé geutanyoe di saat geutanyoe sigohlom tawoe bak Allah. Panitia na tumpah angén duek-duek saboh nyang item puta, asai ka na angén baju dah. Nah, meunyoe na peuduek dah, na leupie. Ha, ka hai item puta na pruh lagi. Neucok ya kata bro. Nyoe hana sipah cok kata guna kupoh keudroe. Lagée nyoe acara sipah nyoe na ka teupeue keudua. Nyan tinggai lam panitia. Nyan nyoe pun nyoe meuneulia di pundak. Hana ma jadwal dakwah, nyoe pih ata kupeunteuk-peunteuk bak ureuëng laén maka meurumpok jak keunoe. Jadwal dakwah dari 12 Rabiul Awal sampai buleuen sa tadi. Nyoe ureuëng inong dong nyoe ka meukeuleumbong jaroe bèk jideueng boh seudeukah lôn. Ka meukeuleumbong jaroe. Bèk jideueng-jideueng seudeukah lôn puwoe dakwah. Maka jih jadi teungku itu tidak gampang. Kalian jangan, biar aku saja. Karena kamoe teungku nyoe awak pajoh boh seudeukah lôn. Jak tahlil seudeukah, beuet kubu seudeukah, talkin manyét seudeukah, seumbahyang manyét seudeukah, peutreun uruek, manyét-manyét lam uruek seudeukah. Hana nyan, Samadiyah seudeukah. Pokok jih kamoe teungku beutôi-beutôi ka pajoh boh seudeukah. Man beda ka pajoh boh seudeukah nyang pajoh lé teungku ngon ka pajoh lé awak kah. Meunyoe boh seudeukah awak kah pajoh hareuem huköm. Meunyoe boh seudeukah awak kèe pajoh haleue. Baik peugah lé panitia teungku dakwah di Rawa, Batèe Lapan. Teubayang baju Batèe Lapan nyan, rab binéh idéh, toe-toe ngon jalan aspal. Moto balong tamong lam dosmin. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah. Maka keuseumpatan udép nyoe mak pakai ya untuk ibadah. Bèk kosong udép nyoe lam ibadah. Meunyoe barokon tinggai seumbahyang mak, ureueng nyan bèk tinggai-tinggai lé. Atawa barokon hana seumbahyang, hana ileumèe, ureueng nyan mita ileumèe neuseumbahyang. Karena tanyoe hana taseumbahyang meunyoe hana ileumèe. La tasihhul ibadah illa bil ilmi. Han sah taibadah keu Allah meunyoe tanyoe hana ileumèe. Dina ureueng inong geumanoe hét, tapi hana muphom cara manoe hét. Inong kiban manoe hét, lam lueng peue ngon saweuet? Hah? Lam lueng. Hai cupo, inong manoe hét pat lam lueng peue ngon saweuet? Masa abah tu ngon abah. Hah? Lam krueng. Oh. Lam krueng tak? Oh, na krueng na. Masa awak roh hana payah bayeue ipèk nyoe. Tak. Jadi meunyoe manoe lam krueng, watèe manoe hét pajan nyan? Nyan watèe manoe lam krueng, neutôp ulèe-ulèe. Hah? Boka. Ka cupo, nyoe krueng. Nyoe droe nyoe, meunyoe meunoe neudong, meunyoe meunoe ulèe ujeue. Ka. Nyoe watèe trok lam krueng peue meunoe, atawa meunoe, atawa meunoe. Kiban, bèk lé jaweueb. Nyoe tabagi keulompok. Dari tiang listrik nyang keudeh keulompok A, nyoe keulompok B, nyan keulompok C. Nyang laén peunonton. Nah, yue tenda dua nanti. Ka. Watèe neujak lam krueng, neumanoe hét, atawa neumeujeuneuh ngon yah dara. Ka, nyan kiban cara neumanoe. Ka. Malam nyoe, soe nyang jeuet kheun niet atawa lafaz manoe hét, bri hadiah beutôi baik. 100, 200, 300. Kon bèk kapiké lé teungku, wak pajoh po seudeukah tok. Inan meuseudeukah ikei. Ka. Dari nyang tuha-tuha nyan, atau nyang bacut, nyang jeuet kheun lafaz manoe hét, ék keunoe panggong, jok péng 100 ribèe. Hana. Ha. Ha. Ka. Nyang muda-muda, nyang jeuet kheun lafaz manoe junub. Eh, keunoe. Sabab aneuk muda lagèe nyoe nyang na carông meujunub manoe tahan. Eh, keunoe. Ya, hai, 100 ribèe, lhèe boh bi. Nah. Nyan. Oh, jak keunoe. Betul. Hana. Hana. Lewat. Ka dua boh lewat. Nyang tuha-tuha. nyang agam, nyang jeuet kheun rukon 13, ék keunoe. Beutôi 50 ribèe. Pertama ni dua berdiri. Nah. Nah, hana. Oh, dah, dah, dah. Nah, tapi malèe. Lagèe ureueng beu-o meuseudeukah, geupeugah beu-o meuseudeukah, ria, padahai kon kriet. Jadi, meusapat tu ria ngon kriet. Tak lewat. Maka lé Allah Taala sabe-sabe geupeurintah bak geutanyoe, "Ayyuhan nas, wahai manusia, bertakwalah kepada Allah supaya Allah mencintaimu." Maka mak meutuwah, keusimpulan jeuet tatarek dari nyan nyang phôn. Pat mantong neuduek, pat nyang mantong neukeureuja, ho nyang neujak, takwa keu Allah, sabe-sabe beuna. Beuyo keu Allah, ibadah beuna, até beugléh. Muphom? Muphom. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke. Kemudian, rahmat dan sejahtera. Sama-sama kita limpahkan kepada revolusi Islam yang telah membawa tauhid di saat tengahnya, di tengah jahilnya kaum jahiliyah, yang telah membawa akhlak di saat krisis akhlak di masa jahiliyah, yang mampu mencerdaskan umat-umatnya di masa krisis kecerdasan. Itulah Rasulullah, para al dan sahabat beliau yang telah mengorbankan istrinya, hartanya, tenaganya, pikirannya, semuanya dikorbankan untuk agama Allah, nak teudong kalimatul haq, yakni la ilaha illallah. Maka ureueng nyang hana cinta keu Rasul, ureueng nyang hana sayang keu Rasul, maka dipastikan ureueng nyan kon ureueng nyang beriman. Karena tanda-tanda ureueng nyang beriman dalam kalangan umat Nabi Allah Muhammad adalah umat-umat yang senantiasa mengangkat derajat Rasulullah, bersalawat kepada Rasulullah, membaca sejarah Rasulullah, dan menghafal nasab-nasab Rasul. Nabi Muhammad soe nan dek? Langsung meuklek-klek mata. Nabi geutanyoe soe nan? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Nyang jihafai sampoe Adnan 200. Meunyoe jeuet siteungoh, 100. Meunyoe jeuet iyup nyan, 50. Nyang jihafai ubé-ubé jeuet, cék nyoe. Nah. Hana, ha, ya. Ha. Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bin Hasyim, Hasyim bin Abdul Manaf, bin Manaf bin Qusay, Qusay bin Kilab. Malèe cok péng dari rumah mak tu, takot dia Abdullah bin Kem tu. Nah, hana. Oh, makan pun malèe lôn adron. Hana. Nyang jeuet kheun aneuk Nabi. Ha, inoe, inoe. Bèk yo na péng bak. Hana. Ha, jak keunoe. Pat. Ha, jak keunoe. Nyang inong jeuet, nyang agam jeuet. Pat. Lôn neuk kalon aneuk miet gampông nyoe na ibeuet. Aneuk nyang malèe. Hana. Ah, apa lagi naik, Bu? Keunoe, keunoe, keunoe. Ah, jak dua. Ah, keunoe. Ah. Bagah. Ha, keunoe. Alright. Keunong luweue puncuk. Keunoe. Ha, inan lé nyang sidroe, sidroe. Oh, ka. Droen ka kheun aneuk Nabi, peue nasab Nabi? Anak Nabi, namanya siapa? Aufar. Nama ayahnya? Jadi tahu nanya ini, tahu, tahu, tahu. Coba hafal. Nah, anak Nabi. Anak-anak Nabi ada tujuh orang, tiga laki-laki, empat perempuan. Pertama Qasim, Abdullah, Ibrahim, Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum, Fatimah. Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum, Fatimah. Nunjuk ma. Ha. Beusalam lé. Masa lé jak péng salam. Ha. Nyang peureulèe hai mak meutuwah, neupeurunoe keu aneuk neuh. Bèk diidola. Hana meutateupo. Bagah, dua droe teuk, bèk lé-lé that, hana pih péng hana meutuboh meuto. Nyoe meutanyoe pai. Aneuk Nabi, aneuk Nabi kali ka. Lagi laén. Oh, ka jeuet. Anak-anak Nabi ada tujuh orang, tiga laki-laki, empat perempuan. Pertama Qasim, Abdullah, Ibrahim, Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum, Fatimah. Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum, Fatimah. Ha, nyan je lé tokak bloe cit. Dah, salam. Ha. Nyan peue lom? Seuratus peugah nyoe, nyan panitia lagi dia pada kabeh hana jok laén. Tangan. Tangan. Muhammad. Aji. Tak susah panitia lagi. Oke, coba. Anak-anak Nabi ada tujuh orang, tiga laki-laki, empat perempuan. Pertama Qasim, Abdullah, Ibrahim, Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum, Fatimah. Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum, Fatimah. Ya, péng. Nyoe kok nyoe apa? Salam lé. Ya, nyoe hana kok jok pulang péng lôn, ya. Ha, péng. Ka. Hai mak meutuwah. Seorang ayah, seorang ibu ada kewajiban terhadap aneuk nyang ka lheueh neupeulahé keunoe lam donya. Kewajiban yang paling dasar adalah bri tauhid kepada aneuk. Peue kewajiban dasar? Bri tauhid kepada aneuk. Nyoe pat na péng beutôi teuh. Soe nyang jeuet keu 150, inoe, beutôi teuh. Nyang baru lôn dakwah. Belum habéh péng hana dakwah. Ha, soe nyang jeuet keu tipe nyang wajéb bak Allah, nyang mustahil, nyang jaiz, beutôi ribèe. Hanya dari ubé noe ka rayeuk na teujok péng lé mak beutôi ribèe. Angku. Gah. Jeuet. Pat. Inoe. Ah, ka keu lah. Kadang ngon bloe rupo tu. Nyang muda-muda jeuet. Inoe. Bèk raya ka beurintah uroe tu. Meunyoe jeuet ka kheun tipe 20, inoe, nyang pat péng beutôi ribèe. Nyoe ka keureuja Malaya, na peue keutak-tak manoe, rupa. Nah, ana. Oke. Maka neupeugah lé Allah Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman." Makna iman di sini, mak, al-imanu tasdiqu bil qalbi wa iqrar bil lisan wa amalu bil jawarih. Jadi, makna iman nyan adalah ucapan lidah, pembenaran hati, dan dilakukan oleh seluruh anggota tubuh. Jaroe meuseudeukah, mata kalon Al-Quran, gaki meulangkah bak teumpat pengajian. Seluruh anggota badan beribadah kepada Allah. Nyan geukheun keuseumpurnaan iman. Keudroe tatanyong balek, mata nyang na bak tanyoe, apakah mata beriman atau tidak? Al-Quran nyang ka lheueh tabloe, nyang uroe nyoe tapeuduek lam boh péng. Dari seumeunjak balek mukallaf sampai inoe hat watée, kira-kira padum goe ka lheueh khatam Al-Quran meutuwah nyan? Padum goe nyang ka lheueh tapeutamat Al-Quran nyan? Padum goe nyang ka trok mulai du? Atau padum goe meusigoe hana tabaca? Sehingga Al-Quran nyan uroe nyoe hanya iduek sebagai hiasan dalam boh péng. Jameun Aceh nyoe mak meutuwah, neupatéh pijeuet hana pijeuet. Watée treb-treb geutanyoe jameun nyan, watée tajak rata rumoh, mandum rumoh na ureuëng beuet. Nyoe bukon. Tajak bak rumoh nyoe An En Un, bak rumoh jéh Ban Ben Bot, aneuk bak rumoh ukeue jéh Abu Tausi, aneuk tajak bak rumoh teungku jéh Yasin, tajak bak rumoh ureuëng saleh jéh surat Kahfi baca, icupo jéh hana geupajoh bu ka lhée uroe Waqiah sabe-sabe nyang geubaca. Karena geupeugah lé Rasulullah nyang tem baca Waqiah 44 goe ijo kaya. Waqiah saja geubaca kan. Na lom budaya nyan uroe nyoe? Hana lé. Sabab uroe nyoe beugitu lheueh meugreb, tanyong bak nyang gadang, remote TV teuh. Cok remote TV, duek inan bak kursi, meulintée inan, cucoe inan, aneuk inan, lakoe inan, peurumoh inan. Cok TV, cok remote peudeh TV. Ha. Ban telepon Lucinta Luna. Nikah pagi hari, melahirkan pada waktu malam. Sehingga idola aneuk geutanyoe kon lé Rasulullah. Idola aneuk geutanyoe kon lé sejarah Nabi. Mereka diidola oleh artis-artis. Mereka diidola oleh para YouTuber, para selebgram, para artis-artis TikTok. Yang menjadi idola anak-anak kita adalah para adik-adik. Cok HP nyang peuék keudeh bak Instagram, adék di-chat girek, abang di mana? Ara kata iya. Muka tubai hana malée. Alasan peubloe skincare, obat jerawat. Awak nyang bloe-bloe BBO jerawat, jih nyang muka BB tapak jerawat bak muka. Nyan peugah droe artis selebgram. Ih, muka Aceh pula. Ulu'oh-ulu'oh muka tu. Nyoe pai ka girek ka jua, ka jeuet ka artis TikTok. Goyang-goyang. Hana malée. Cukup sakét até kucai tau kala. Trok luweue keutat, bajée keutat, jilbab keutat. Mai lam blang, kulét rueng lagée aspal teungoh tarek uroe teupeu. Bak geuharkat keuji, bak geumita amphon keuji. Jijak kolea. Jak kolea Lhokseumawe, jak kolea Banda Aceh. Jak kolea di Medan. Kon hana göt kuliah nyan, göt. Kon beurati göt beuet nyan, göt. Cuma keuneuk peugah uroe nyoe, rata-rata aneuk kuliah nyan penjual apa? Dalam dua uroe nyoe, ai pat hai, di sampéng waduk Lhokseumawe, na aneuk-aneuk dara geutanyoe nyang teungoh jilanjutkan kuliah. Icok saboh rumoh, isewa, ipasang lampu keulap-keulip lagée klub malam. Imulonte nyan, ipeubloe apam online nyan. Nyan aneuk tanyoe hai mak meutuwa. Kon beungéh ku. Karena sakét até ku watèe ka rayeuk awak ka kajak lheueh agama. Nyoe nyang sakét até ku watèe. Dari boh ka mak, na takalon ureueng jameun, reutak-reutak droe nyan, jak peubloe-peubloe apam online nyan deungon jak kuliah na. Mampu tapeugah, man. Awak droe, nyan awak kuliah tu. Ha, kau kalon ka keunong bèk, ka lagèe mahasiswi. Nyoe tamat SD sambung SMP, tamat SMP sambung SMA, tamat SMA jak kuliah S1, S2 di Jakarta, S3 lanjutkan di Jakarta. Watèe woe rumoh, ka jeuet keu awak gugat mai. Nyan ban dipat keujadian di Takengon. Lheueh geupeusukses ma lé mai, 9 buleuen geumeungandong, 2 thon jipiep susu nyang jatah yah ka geupiep jih. Lheueh kuliah maya-maya, woe keunoe gampông, hana jimai meubeu. Cok mai gugat, icok akte-akte surat tanoh mai, irobah nan lé jih, kareuna jih keureuja nyan bak kantô peumeurintah. Keudroe icok mai gusue, ilé, digugat mai 700 juta. Bayangkan akhlak ureueng sidroe aneuk. Nyang lôn peugah peue ka, aneuk geutanyoe uroe nyoe teungoh bermasalah. Bermasalah moralnya, bermasalah sikapnya, bermasalah perilakunya. Beurota ban-ban di Langsa. Ijak awak nyoe nyang meulagu-lagu wan. Isewa saboh kafe. Aneuk dara geutanyoe teungoh jak-jak kuliah nyan. Duek inan lam kafe nyan, bajèe keutat, luweue keutat, goyang-goyang nyan. Nan tukon banjir Beurota inoe di Batèe. Nan tukon. Banjir, longsor, gempa bumi itu idza zaharatil ma'asi. Apabila alat musik nyoe ka merajalela. Aneuk geutanyoe goyang-goyang, maka mak, aneuk nyoe bèk na keubah u dayah. Na jok kuliah, jak sekolah, jak kuliah. Oh. Ilôn hana kupeugah salah kuliah, hana kupeugah beutôi jeuet. Uroe nyoe meunoe perbandingan. Nyoe sikula, nyoe beuet, nyoe dayah, nyang na sikula inan lam dayah nyan, nyang na beuet inan. Peurtanyaan, lhèe boh peundidikan nyoe, dayah salafi, non salafi, semi salafi. Kira-kira peundidikan toh nyang cocok keu aneuk droeneuh bak jameun nyoe? Jaweueb jih. Hai, meunyoe aneuk neuh ka ijak kuliah, jiôh ngon droeneuh, jiôh ngon yah jih. Jih hana soe jaga, aturan jih hana udeb. Sidroe-droe sagai nyang saleh-saleh seulamat, nyan pih hana lagak. Sabab konsep barô seulamat aneuk dara lagèe nyoe peuet boh syarat. Peurtama, ureueng geuitam that, lagèe tangoe geuitam. Nyang keudua, ureueng geutumbon brat. Nyang keulhèe geupaneuk beulagèe plôk lam teuga keunoe. Nyang keupeuet watèe peugah haba beucong-cong ujong. Bang, inoe bang. Pat bang. Jemput adék gai ke tahan. Nyan daleh takheun ya mak meutukée. Bang, lepat lôn. Oh, hana kupeuduli. Lepat. Mak, ilôn kon peusalah kuliah, kon peusalah kuliah. Sikula nyan gèt. Ketimbang aneuk neuh, ladôm jak grup-grup lam krueng watèe jak sikula, leubeh gèt jak sikula. Hai, payah kuliah penting jih, beutôi. Karena na pangkat dan jabatan jika tapike keu agama dan bansa. Tapi meunyoe pangkat dan jabatan han tem pike keu agama dan bansa, nyan peureuseh. Nyang han tem pike keu bansa dan keu agama, nyan pangkat nyan Beureuséh lagée iduek bak Fir'aun. Kaum ma, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah. Ka, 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 ka. Maka untuk tapeuseulamat aneuk bak jameun nyoe meusti dari sejak hamil. Nyan ingat beugöt. Ingat teuh ureueng tuha-tuha jameun nyan, watée teungoh-teungoh hamil geuh, cok kotak sumbangan ju, ba ju, nyang mita ju tolong ureueng. Nyan bèk lé ka beudôh, ha. Sabab ka bagian teureukah ka kawoe nyan. Jok, jok, ho kotak ma. Ba ju kotak. Ha, bèk bak ureueng inong nibak. Hai rempok teureukah. Ha, ka. Maka hai mak meutuwah, watée cék-cék geutanyoe teungoh meungandung, teuingat geutanyoe jameun. Geugeutuek pruet lé mak di. Geugeutuek-geutuek pruet geuh teungoh hamé, nyang teungoh hamé ka, nyang teungoh hamé nyang meunoe geujak. Nyang geugeutuek pruet, geugeutuek geukheun bak aneuk, "Neuk, watée kah lahé lam donya nyoe neuk, kah bék batat-batat. Nyang hareuem bék kapajoh. Kah neuk beuna tauhid keu Allah, kah beujeuet keu alim ulama, kah beumalém, beusukses kah, boh peundidikan sikula atau peundidikan dayah." Ho nyang geujak geugeutuek pruet mak. Geugeutuek, geugeutuek, geupeugah haba ngon aneuk. Pakon? Karena memori aneuk geutanyoe dalam kandungan nyan 256 GB. Jadi memori aneuk geutanyoe nyang teungoh lam kandong pruet nyan rayeuk memori jih. Sehingga peue nyang geupeugah lé mak, peue nyang geusarah lé mak, nyan mandum terpatri di dalam pikeran aneuk geutanyoe. Maka pakon sidroe mak watée meuhamé geuh Hawa belajar, jeuem ka poh 3 malam. Pakon sidroe mak teungoh hamé Hawa geuh uriah. Ka Hawa geuh han ka teupeu-teupeu bijôh Hawa. Ka Hawa geuh bak pineung di blender. Iban tanyoe blender. Biasa pineung nyan. Pakon? Karena itu adalah keinginan seorang anak. Karena aneuk nyoe adalah manusia yang hebat waktu dalam kandungan. Karena alam rahim nyan leubeh luwah daripada alam dunia nyan. Sehingga kehidupan aneuk geutanyoe di saat nyan, mak, hana deungoe lé, ya? Ha? Ha, piôh keunoe jaroe lam kotak amal. Nyan bék sagai-sagai neutiek péng 1 ribée, neutarek balek 2 ribée. Sabab ka iduek. Tiek 1 ribée, ka balek 2 ribée. Dah, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah. Maka cara didik aneuk, didik aneuk di saat hamil. Nyan watée jih ka lahé, geutanyoe mak beurayeuk malée. Nyoe rata-rata ureueng inong lagée nyoe ka tahu ka malée. Boh lam gampông, boh toe ngon kota, teuseurah. Jameun watée cék-cék geutanyoe kiban rayeuk malée mak geutanyoe. Na teuingat nyoe, nyan watée geuneuk bri susu geutanyoe jameun, geupleueh di ija geupreh. Geucok ija geupleueh, geucok geupeuduek di badan geutanyoe. Na teuingat lé jameun watée cék-cék lôn geubi neng-neng lé nyoe. Geucok, geucok lé badan. Geutanyoe dalam ija nyoe tapi neng-neng. Ilawé nyoe hana lé meunan, ureueng inong ka ubit malée. Watée geubi susu aneuk, hana tôp-tôp droe lé, ka meunoe jih geubi susu aneuk, hana. Sehingga watée lahé aneuk keunoe lam donya hana lé malée jih. Mak geutanyoe jameun geujaga aurat. I mak geutanyoe uroe nyoe hana that lé geupeureumeun aurat nyan. Gadôh ngon bajée daster raya takue nyan geuh. Satu daster untuk semuanya. Ngon daster nyan jak peuet, daster nyan magun, ngon daster nyan seumeurah, ngon daster nyan éh ngon jak saga. Asai ka teupeu na manoe-manoe, trok daster nyan, ôk bulu, bibi mirah. Lewat tujoh di bangke. Bang John, engkeu. Geujak Bang John, pak, geuparkir Honda itu lagi. Geucok eungkôt lé Bang John, geupeuduek di ateueh tanoh. Icupo nyoe ngon daster raya teukuak. Ah, teukuak. Geutanyong lé cupo, "Bang Jon, padum sikilo keuh nyoe?" Geuteu'oh lé Bang Jon, "11 sikilo, 12 2 kilo." Ata nyan ka itam, ka lagèe dapu kaji keunoe asam. Di gamoe lalat. Hana malèe. Nyang lôn tuan neuk peugah hana lé malèe. Dina ureueng nyang watèe cupo nyan di manoe-manoe duek inan lam keuneuk panteue keu rumoh nyan, jilbab that, bajèe pai-pai that, bagian meunyoe tabeuet jalan bunoe langsong deuek bulèe geuti. Ibulèe geuti hana neukoh-koh. Hana malèe. Han tapeugah, taeu. Watèe tapeugah teuntang bakhé. Kon bakhé, ha, peue. Muphom? Kemudian, rahmat dan sejahtera saya sama-sama talakèe keuampunan nibak Allah kepada para alim ulama. Karena neupeugah lé Rasulullah, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama nyoe adalah waris yang melanjutkan dakwah Rasulullah. Karena di saat Rasulullah wafat, agama nyoe neucok neujok bak sahabat. Sahabat wafat, agama nyoe neutitipkan bak tabi'ut tabi'in. Tabi'ut tabi'in, tabi'in wafat, geucok agama nyoe geupeuduek bak tabi'ut tabi'in. Tabi'ut tabi'in wafat, agama nyoe dilanjutkan oleh ulama mutakaddimin. Ulama mutakaddimin wafat, agama nyoe dilanjutkan oleh ulama mutaakhirin. Atau sering tadeungoe lé geutanyoe ulama mu'tabar nyang mantong na sidroe sapat teuk dalam bumoe Aceh. Dalam thon 2020 nyoe, hai mak, ayah, aduen-aduen banmandum, le that-that alim ulama nyang neucok pulang lé Allah. Sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe neucok pulang lé Allah. Ban-ban baroesa lam thon 2020, Habib Alwi di Simpang Mulieng ka neucok pulang. Abu di Paloh Gadeng ka neucok pulang lé Allah. Walid Marhaban di Bakungan ka neucok pulang lé Allah. Abu Matang Peureulak, ahli tarekat, ka neucok pulang lé Allah. Abu-abu seupôt nyang laén, uroe nyoe na nyang sakét. Alim ulama sidroe-droe, sidroe-droe neucok pulang lé Allah. Sehingga lam rueng bumoe nyoe, lam donya nyoe, tinggai geutanyoe hai mak meutuwah sabe-sabe jahé. Sabe-sabe bakhé teuh, nyang hana galak keu ileumèe, hana galak keu ibadah, hana galak keu Allah, walaupun hana tapeugah. Sehingga uroe nyoe data orang-orang sekuler, orang-orang liberal nyang ka ibleh pemikiran-pemikiran kafé lam utak umat Islam, supaya ijih hadir untuk dihardik ulama, dicaci alim ulama, dikheun meurangkapeue alim ulama, hana yum alim ulama. Pakon? Nyan adalah satu pemikiran kafir Yahudi untuk dipeujiôh geutanyoe umat daripada alim ulama. Maka neupeugah lé Rasulullah, "Saya'ti zamanun ala ummati," akan datang pada satu zaman, "yafirru anil ulama," umat lôn iplueng dari ulama, "wal fuqaha," dan ahli fiqah. "Fayabtaliyahumullah," maka saatnya neuplè lhèe boh bala lé Allah Taala kepada geutanyoe. Uroe nyoe jeuet takalon, rezeki tamita ék hana beureukat, nyoe bukon. Dina awak nyoe nyang keubah gampông ijak u Malaya jak mita rezeki. Rezeki na habéh bagah. Bak imita rezeki sumbayang hai rupok jak beuet hana meuteumé. Alèh nyan watèe ka na rezeki sang-sang peue nyang ibloe bagah habéh. Geucabot keubeureukasan rezeki lé Allah. Sehingga rezeki na sang-sang hana mampu tabloe kabeh. Pakon? Karena gara-gara menjauh, menghindar dari alim ulama. Nyang keudua, di saat geutanyoe beunci keu alim ulama, taplueng dari alim ulama, akan geucabot keubeureukasan rezeki lé Allah. Rezeki teuleue tapi kriet Abu Dok, pudok lhok lagèe mon bho. Untuk apa cerita agama meukapeureumeun han? Tabantu aneuk yatim han tatem, fakir miskin han tatem, bantu dayah han tatem, bantu meunasah han tatem, bantu majelis taklim han tatem. Pakon? Karena rezeki geutanyoe ka geucabut keubeurkatan lé Allah. Sehingga rezeki meutamah, rezeki le, tapi habéh bak sesuatu nyang hana bermanfaat untuk akhirat geutanyoe. Nyan tanda peue? Rezeki nyan ka geucabut keubeurkatan lé Allah. Hana deungoe lé, ya? Hana deungoe? Göt deungoe. Boh bèk nyoe, bèk lagèe tanyoe po ureueng nyan jeulaih. Nyang keulhèe, apabila kita menjauh dari alim ulama, akan menyebabkan dia mati dalam keadaan su'ul khatimah. Mati su'ul khatimah kekal dalam neraka. Na'udzubillah. Hana geurunggung lé Allah Taala. Pat tanda mati su'ul khatimah, mak? Tanda-tanda maté göt hai mak meutuwah, nyan watèe maté geutanyoe iteubiet ôh bak talam. Mata iteubiet ié mata. Nyan tanda maté gobnyan göt. Nyan na lagèe peue lagèe boh idông geuh agak kumang bacut. Apabila maté lakoe droeneuh iteubiet ôh bak talam, iteubiet ié mata, boh idông agak kumang, muka yuri gleh, nyan tanda-tanda lakoe droeneuh maté lam keuadaan jroh. Teutapi teubalek jih, meunyoe maté teuh, naudzubillah, muka teuh lagèe tapak ipeutu PDL itam, talak teuh tho, ié mata hana iteubiet, nyan neupeugah di dalam kitab, maté geutanyoe nyan hana göt, naudzubillah. Maka dari inan kheueh geularang nyang kon ahlul bait untuk memandikan jenazah. Pakon? Karena takot deuh ata-ata hana göt. Sabab ata deuh hana göt bak teumanyét, han geucerita-cerita bak gob. Meunyoe deuh ata nyang göt-göt, geupeugah-peugah, geucerita-cerita bak gob. Maka ngon skincare nyan kon glowing muka droe teumaté kon, boh dalam gob. Maka udeb nyang saát nyoe bèk lalè mak meutuwah. Watèe na majlis taklim neuikot, bèk lalè nyang saga. Watèe na majlis taklim neuikot, bèk lalè aduen meutuwah. Ka seumbahyang bèk tinggai-tinggai. Nyang beurokon ka lheueh ka tinggai, ka kada uroe nyoe. Bèk tinggi, tinggi, tinggi. Kaya han item, ibadah han tatem, dara barô tan. Na jeulamé tan dara barô, na dara barô tan jeulamé. Isa agam jih jeulamé tan dara barô pih hana jih. Kapeue tai peureumeun. Alhamdulillah. Nampak? Nyan cara didik aneuk nyang dua. Nyang keulhèe cara didik aneuk supaya aneuk menjadi aneuk nyang saleh dan salehah. Bak cara teungku geupeunoh lé Rasulullah, sebagaimana Aminah neuteungku Rasulullah. Pakon Rasulullah geuteungku lé Nyang meunoe teungku. Nyoe Rasulullah geumat jaroe wie nyoe bak kok. Bak kok geumat, kan? Geumat jaroe nyoe bak bungong. Aneuk geutanyoe lawét nyoe ka meunan tateungku. Nyoe meunoe pa nyang ka dada. Inong kalau likot meuteun ngon dada geutanyoe, kalau watèe pian di. Nyoe meunoe tapeupang-pang. Sehingga watèe lahé, watèe lahé, aneuk meunoe jak. Kenapa meunoe keudua? Kon lagèe geuyue lé Rasulullah teungku. Kamoe u, kana ija gendong nyoe embeng. Ka luwa. Enteuk neupeugah teuk, memang na meunyoe tabeuet teuh hana maju. Ma meuteui jak aneuk, meunoe jak maju meunan. Meunyoe jak sempurna lagèe jak Rasulullah, hana meuli tingét-tingét watèe jak, meunan maju. Pakon tinggi laju-laju. Kon lagèe geupeunoh lé Rasulullah tapeubuet. Neukalon Rasulullah watèe geuhayôn dodi lé ibunda nyan. Seulaweuet neubaca, doa neubaca, zikir neubaca. Aneuk geutanyoe lawét nyoe watèe ka iklik HP tapeuleumah. Watèe ka iklik laén HP tajok. Tayue ngon lagu. Maka jih watèe rayeuk jeuet penyanyi dum. Ya inong jeuet keu artis selebgram, ya agam jeuet keu artis TikTok. Oh, macam tu lawét nyoe. Ya inong ka jeuet keu artis selebgram, ya agam ka jeuet keu artis TikTok. Le tapeugah video, taupload, hana jaringan. Hai, beutôi. Inoe tinggai, kita kurung-kurung beutôi jaringan. Ada ié, lén ikheun lé bak dua ni, lén. Beruntung dah, lanjut dah skater. Mam nyoe paih jaringan keu ulak skater. Nyan hikmah dari Allah. Maka dia harus bersyukur. Alhamdulillah ya Allah, hana neupeugöt jaringan di Batèe Lapan. Aneuk muda, meunyoe paih iduek idéh keu ruku, na wéng-wéng cit juga, paih teubiet keudéh keu ruku. Nyoe iduek inoe, bak-bak thon, bak-bak thon, meunoe nyan. Hana irumpok keu nek meusigoe. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah. Maka hai mak meutuwah, untuk na alim ulama sidroe sapat pih, beurangkat mita peutuwah udép bak alim ulama. Idroe nyang muda-muda, wasiet lôn, amanah lôn bak droe kon wasiet. Ka droe ka hana kajak beuet, hana kaseumbahyang keu ulama, bèk brok até keu, bèk kakheun-kheun, beuteupeue lé ka. Bèk sampoe lagèe geularang chip lawét nyoe. Geupeugah fatwa lé MPU, chip domino hareuem. Ikheun lé ara katée peumain chip, kiban lé ulama geuhareuem chip domino. Rab deh ka geumusyawarah lé ngon tanyoe nyang agen-agen chip nyoe. Lupa pui. Hai, urusan ulama geujak musyawarah ngon awak that. Kan bak na keuh, rab deh ka musyawarah ilèe ngon tanyoe teugohlom geuhareuem. Bi, bi. Ha. Ka peubuet salah, teuseurah. Teutapi taingat, akidah syedara beugöt. Nyang hareuem bèk kapeuhaleue, nyang haleue bèk kapeuhareuem. Chip nyan hareuem, judi, alias buntut, domino itu. Nyan watèe kakheun seudeukah bak ata hareuem, nyan seucara tidak langsung geutanyoe ka tapeuhaleue ata hareuem. Dalam akidah ada asbab murtad, biqaulin, bifi'lin, wa af'al. Murtad nyan ada disebabkan oleh perkataan, perbuatan, dan keyakinan. Sidroe aneuk muda ikheun boh seudeukah bak ata hareuem, nyan murtad. Pakon? Karena bak ata hareuem hana jeuet keu seudeukah. Karena watèe kakheun seudeukah seucara tidak langsung ka kapeuhaleue ata hareuem. Maka watèe kakirém ID keu ngon, kakirém boh seudeukah jiôh, nyan seucara tidak langsung droe keu murtad. Watèe ka murtad, jeuet keu kafé. Watèe ka kafé, lam nuraka sapat ngon George Bush Clinton. Meuhana agama Islam. Maka droe nyang muda-muda, nyang peucandu chip, nyang meujadi bandar chip, bèk kakheun lé boh seudeukah nyan, ikèe hana peuta. Kawén chip, kawén laju, kapeubloe, kapeubloe laju, punyueng kèe pajoh ureueng muda keuh. Tapi bèk kakheun boh seudeukah lé bak chip nyan. Kakheun boh-boh arak katée keudroe keuh. Toh boh arak katée keuh. Nyang meunan teuh ka gantoe na. Atawa kakheun boh-boh dajieue keudroe keuh. Toh boh dajieue keuh. Atawa ka balek nan toh BLT keuh. Nyoe péng BLT keuh. Kali cok péng BLT mak. Ukola muka hana teupleuh sagai. Gohlom, ha? Gohlom. Hana ibi. Pakon? Oh, hana pasti. Salah droe ni ka galak ni kupéng gob. Itu yang bukan. Na ijok beutôi, hana ijok, hana beutôi. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah. Oh, enggak, itu apa? Ha? Ha, ngon cit aneuk, tunyok jaroe beumaya. Jadi hana lé tayang lé. Itu yang mesti ada. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen yang dimuliakan oleh Allah. Nah, maka neupeugah, umat yang tidak dibimbing oleh ulama akan menjadi umat-umat yang sesat. Pakon sidroe aneuk muda terjerumus dalam maksiat? Karena mereka jauh dari alim ulama. Pakon sidroe ayah rhot dalam bak mita rezeki menghalalkan segala cara? Pakon? Karena mereka jauh dari alim ulama. Pakon sidroe ureueng inong rhot lam maksiat? Karena mereka menjauh dari alim ulama. Maka neupeugah, umat yang tidak dibimbing oleh ulama akan menjadi umat-umat yang sesat. Mereka akan terjerumus oleh godaan syaitan ke dalam lembah kehidupan yang hina. Maka kehadiran ulama di tengah-tengah masyarakat adalah sebuah kewajiban, adalah sebuah keniscayaan. Pakon? Karena ulama nyoe adalah lambang iman. Ulama nyoe lambang penyelamat. Ulama nyoe hadir di tengah umat untuk geupinah kebodohan, kejahilan nyang na lam ulée geutanyoe, untuk geupriek keupasikan nyang na lam dada geutanyoe. Maka bék beunci-beunci keu alim ulama. Karena meunyoe beunci keu ulama, nyan secara tidak langsung droeneuh beunci kepada sahabat. Watée neubeunci sahabat Nabi, secara tidak langsung beunci kepada Rasulullah. Ureueng nyang beunci keu Rasul ka pasti beunci keu Allah. Man na cocok, na pantas geutanyoe beunci keu Allah Taala. Oh, meunyoe ka meunan, berarti bék katueng hadis, "Al ulama warasatul anbiya." Oh, keudroe tadi, pane na lé nyoe ulama su tu. Geunteuk. Su, nyoe su jih. Hana muphom urusan jih. Hana payah surah dari nyan. Ada surah sa hana muphom jih. Idroe keu nyang ka sakét ulama su, hana kateupeue nyang peue nyang ka ulama su. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah. Kemudian, takzim dan takrim lôn tuan kepada abi, kepada abu, abati, walid nyang na di gampông nyang geutanyoe cintai. Yang saya muliakan kepada Teungku Imum, yang saya hormati Bapak Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Adat, Tuha Pakat, dan seluruh perangkat-perangkat gampông. Yang saya hormati Bapak Muspika dan seluruh jajarannya, dan seluruh jajaran pemerintahan yang hadir bak dakwah pada kesempatan malam ini. Yang saya muliakan, yang saya banggakan kepada ketua panitia, kepada seluruh pemuda, seluruh pemudi, terkhusus yang saya cintai, yang saya sayangi, buat adik-adik yang gadis, yang pakai bed, ha, yang pakai bed, yang telah berjuang menyukseskan acara yang cantik lagée nyoe rupa. Nyoe cantik panggong nyoe, gambaran cantik awaknyan. Meunurot awak droe panggong nyoe na lagak? Lagak, berarti awaknyan lagak. Meunurot droe nyang muda-muda, panggong nyoe kiban na bri singét? Singét, berarti awaknyan bri ayu. Karena inilah mereka. Mereka itu inilah. Inilah mereka, inilah mereka. Nyang ka dihias panggong lagée nyoe rupa, loteng nyang ka disambong-sambong. Taméh nyang ka dibalut hana rapi meunoe. Alèh kursi nyang brat ubinéh, meunyoe meujungkat langsong likot. Alèh taduek lagèe lam LR tu. Meunyoe keuneuk puléh. Alèh bungong nyang lagak. Tapi na nyang ka meuri layèe. Pokok jih panggong ini, inilah mereka. Bungong layèe, tameulakèe awaknyan bèk layèe. Nyoe ka meusambong, tameudoa awaknyan bèk meusambong-sambong. Nyoe nyang singèt, tameudoa awaknyan bèk singèt. Tameudoa bak Allah deungon beureukat Maulid wa nailul hawaij wal maram. Seumoga deungon beureukat Maulid, adik-adik panitia nyang gohlom na lakoe, tameudoa beubagaih na lakoe. Nyang ka na saboh beumeutamah dua. Jeulamé nyang meuhai ka peumurah. Amin. Bèk hi saboh macam jeulamé trok 17. Hana item lé bak murah jeulamé tu, oi. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang muliakan oleh Allah. Ini semua berkat mereka. Nyang ka jikorbankan watée, teunaga, pikiran, nyang hana jilupah istirahat, bak jipeusukses acara dakwah malam nyoe, sehingga acara sukses lagée rupa, penonton nyang luar biasa, nyang seunang até takalon, menyejukkan pikiran, menyejukkan pandangan mata. Ini terbukti bahwa An-Nisa Imadul Bilad, ureuëng inong nyan tiang nanggroe. Idza fasadat fasadatil bilad. Apabila ureuëng inong nyoe gét, maka gampông nyoe akan gét. Idza saluhat saluhatil bilad. Idza fasadat fasadatil bilad. Apabila ureuëng inong lam gampông nyoe brok, maka akan brok gampông nyoe. Pakon watée trok geutanyoe uroe nyoe keunoe meuri seunang até jih. Ilôn mak peugah jih lagée nyan, beutôi jih lôn lara. Tapi watée trok lôn keunoe meurasa seunang até lôn. Watée lôn kalon ureuëng droeneuh watée neukhém, na nyang ka tuha, na nyang gohlom tuha. Nyang tuha-tuha watée neukhém lagée taméh ka lheueh meureli meupetak-petak. Hai sabab nyan ka takhém ka krot nyoe. Hana nyang dara-dara watée khém, deuh igoe lagée Rasulullah khém. Ibu-ibu nyang ka na aneuk miet meudua droe, tantang watée neukhém ka gadis meulom. Jadi lôn trok keunoe meurasa seunang até, sehingga lôn stres, hana meurasa beuban, hana meurasa sapeue-sapeue, seunang até. Pakon? Karena memang terbukti bahwa ureuëng inong lam gampông nyoe gét-gét akai. Sehingga watée ka kuék keunoe meuseudeukah dan ringan. Hana ibi kupreh. Tuwoe telepon. Meunyoe dit kuyue tamah. Hai kamoe teungku, apa ya boh seudeukah? Ini bilang boh. Tapi hana lah. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan Allah. Ilôn malam nyoe lôn dakwah dua boh cuplikan ayat. Lheueh dua boh ayat nyan seuleusai dakwah. Pertama, karena malam nyoe geutanyoe taperingati hari lahirnya Nabi Muhammad, nyang slogan jih adalah dakwah. Geutanyoe kan sering tadeungoe, "Jak tajak ba dakwah." Ka nyoe? Malam nyoe na dakwah di Batée Lapan, tajak ba dakwah, ya. Ka nyoe meunan? Ka. Peue makna dakwah? Dakwah nyan, da'a yad'u da'watan. Kata dakwah dicok daripada kata da'a yad'u da'watan. Makna dakwah nyan adalah sebuah ajakan atau seruan mengajak, menyeru umat-umat untuk senantiasa bertakwa, beriman, taat, ibadah kepada Allah. Itulah makna takwa, makna dakwah. Apabila seuleusai dakwah nyan, akai mantong lagée thon. Nyang agam-agam watée na majlis taklim hana trok ureuëng u meulasah. Lagée cuntoh, nyang agam-agam ureuëng tuha, ketua rumah tangga, padum boh peurangkat lam gampông nyan? Oh ya, na, KK, KK. Padum boh KK gampông nyan? 90? 108 boh KK. Berarti 108 boh kepala keluarga. Takoh nyang ka meuninggai. Takoh nyang keuneuk-keuneuk meuninggai. Ya. Koh meuninggai, koh nyang keuneuk. Tinggai ureuëng 60 droe bacut. Dah. Watée majlis taklim meulasah, kira-kira nyang ureuëng agam nyoe padum droe na jak beuet? Padum? Nam droe. Oke, lupakan itu. Tuha peuet lam gampông nyoe padum droe? Masa lapan? Peuet droe. Tuha lapan? Lapan, lapan tambah peuet? 12. Sekdes? 13. Kepala dusun? Lhée. Padum droe ka? 15. Sekdes? Sidroe. Berarti na jumlah perangkat dalam gampông nyoe padum droe? 16 droe. Peurtanyaan, pakon watée beuet ureuëng nam droe dalam gata? Hai, peurangkat gampông 16 droe. Pakon watée majlis taklim ureuëng nam droe? Apakah peurangkat gampông dalam gampông nyoe hana hadir untuk ikut pengajian? Man kamoe rakyat kiban jak beuet, ureuëng droeneuh hana jak beuet. Di kamoe meusobat, bak soe meucok cuntoh. Kudong peugah pengumuman malam nyoe na beuet, ureuëng droeneuh hana neujak. Wajar rakyat neulam maksiet hana ibeuet. Neupaké pangkat dan jabatan nyan bék keu maksiet keu Allah. Karena peurangkat gampông geukheun lam masa peumeurintah Sultan Iskandar Muda deungon tokoh adat. Jika tokoh adat nyoe reuloh, maka reuloh rakyat. Jika tokoh adat nyoe beutôi, maka beutôi rakyat. Hana peue neujak peugah dakwah, meuteulheueh dakwah, majlis taklim, ureuëng mantong teutap nam droe, bak sagoe nyan Nek Maé, bak sagoe nyoe Nek Dola, bak teungoh Nek Sama, di sampéng Teungku Imum Nek Ilée. Geukheun lé Nek Ilée, "Tan Teungku ka jeuet nyoe ilée malam singoh tasambong lom." Geubeudôh bak azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hu, beutôi ka maju. Seumayang di keudroe nyan. Hai. Naudzubillah. Bék meunan Teungku hai. Na majlis taklim neuhadiri, neupeuramé supaya kamoe rakyat pun meuék beuet. Hai. Idroeneuh ureuëng tuha gampông, boh nyang inong, boh nyang agam. Peurangkat nyan na jak beuet atawa hana, ureuëng droeneuh meunyoe hana jak peurangkat, bék neujak. Bék meunan, ha, hana jak, hana jak tanyoe. Ka hana jak ureuëng nyan, ka jak geuta. Tanyoe. Nyoe kon peurangkat gampông nyoe, peurangkat gampông gob, bék tala surah. Ilong na peugah ureuëng gampông nyoe bak aku. Nyoe peugah cuntoh bak gampông gob, beutôi na peurangkat hana jak beuet. Seumeuntara lam gampông nyoe mandum peurangkat hana jak beuet, peugah lé panitia. Ilong na peugah gampông gob. Gampông nyan idéh langét, idéh hana teupat lé nyoe. Ha, jadi bék susah ureuëng droeneuh. Nyoe gampông gob, andai kata bak gampông gob na peurangkat hana jak beuet. Keudroe peugah pengumuman, kepada sekarang, kaum ayah, malam nyoe na beuet. Geutanyoe peurangkat lam gampông gob nyan, bak keudè kupi na. Reumbeuek geutanyoe masyarakat, geutanyoe awai that beuet gob nyoe. Ini bak keudè kupi. Nyan peurangkat bak gampông gob. Meunyoe bak gampông nyoe, alhamdulillah, mandum peurangkat na beuet. Meunyoe hana udeb beuet lam gampông nyoe, hana mungken ureuëng inong gak akai nyoe. Hana mungken ureuëng agam gak hadir dakwah lagée nyoe. Jareueng gampông. Ureuëng gampông ureuëng agam geuduek bak tenda geudeungoe dakwah. Jareueng. Hai lôn meunyoe dakwah. Beutôi lôn peugah. Jareueng tateupok ureuëng agam geuduek di tenda nyan geupeungon geutanyoe pendakwah. Jareueng. Tok lam gampông nyoe kalon ureuëng. Hana patéh droeneuh, tatap ka kulok, ka kulok bah. Serius. Ka. Maka watée ka lheueh dakwah mantong lagée thot, nyang inong-inong beu-o beuet, nyang agam-agam beu-o beuet, nyang muda-muda hana udeb beuet, maka dakwah malam nyoe hana manfaat. Isi bidong, jangan habis tukang sikit. Maka beuseupakat ilée. Beuseupakat. Idroeneuh mak, lé dakwah na siap na ék beuet. Na siap. Idroe keu adék-adék nyang dara-dara, nyang tari-tari, nyang cantik jelita, na beuet. Alhamdulillah. Idroe keu nyang muda-muda, na siap na ék beuet. Nyan beureubeurée. Idroe keu awak jak beuet. Ka peugah bak tuha peumuda. Tuha peumuda, neumeurumpok ngon sekda. Peue na hai? Ka lakée péng lé. Keupeue? Tapeudeh majlis taklim ngon tapeudeh dalail meulaju. Karena bak lôn rasa tuan pemuda, aneuk muda nyang ka na uroe nyoe, meunyoe tapeugah pengajian, nyan awaknyan teubayang laju ba seudeukah. Ba seudeukah keu ureueng seumeubeuet. Kan bak lôn rasa meunyoe aneuk muda lagèe tapeugah beuet laju ba seudeukah, awaknyan han ijak. Pakon? Karena aneuk muda nyoe kon awak meuseudeukah, peue awak pajoh boh seudeukah. Mang kiban teuma, ka lakèe péng bak Pak Sekdes, ka keubah bak droe keu bendahara ketua pemuda, watèe beuet ka bloe kupi ka meuseudeukah keu ureueng seumeubeuet. Malam Jumat ka peuudép dalail ka meuseudeukah keu awak meudalail. Artinya bloe kupi-kupi dua neuk kuéh dua krèk. Ka lheueh kujak bak teungku peurangkat gampông, geupeugah han jeuet tajok péng keunan, karena péng gampông diprioritaskan untuk lôn dan WC. Artinya untuk pembangunan tok. Jadi péng gampông nyan tidak diprioritaskan untuk jok keu aneuk muda peuudép beuet dan sebagainya. Jadi, péng nyan khusus lôn ngon WC sagai. Ya, dho lôn nyoe peugöt lôn jih, dho lôn jih peugöt lôn nyoe. Hana nyan reuloh WC nyoe peugöt WC jih. Jatah lôn 100 persen, peugöt 60, 40 persen habéh lawa. Tali. Keudoi timoh di naleueng nyang bak pok. Ha. Boh ka. Pakon meunyoe untuk agama, dana desa tidak diprioritaskan? Pakon meunyoe aneuk sabe keudroe-droe dalam seupôt watèe teungeut diprioritaskan? Nyan soe prioritaskan? Bèk meunan. Maka neupeugah lé Rasulullah, mari geutanyoe teungku, geutanyoe peurangkat gampông, tabi contoh nyang baik keupada rakyat geutanyoe. Di saat na pengajian, geutanyoe peurangkat-peurangkat gampông hadir di depan rakyat. I rakyat iduek di hadapan geutanyoe. Gurèe bak teungoh geuseumeubeuet. Rakyat hadir, peurangkat hadir, geutanyoe mandum hadir dalam pengajian. Di saat pengajian udép lam gampông, maka udéplah segala-galanya. Ilôn hana yo keu bak kupeugah ata nyan, karena uroe nyoe ata nyan ka jeuet keu umum bala. Rata-rata geutanyoe ka na pangkat, ka na jabatan, watèe buleuen cok gaji, seumeuntara keu agama Allah hana ka tapeureumeun. Kon rugoe. Kamoe rakyat bak soe meucok cuntoh? Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah. Ka. Meunyoe beurokon tinggai seumayang, lheueh dakwah bèk lé tinggai seumayang, na siat. Nyan baru bernilai dakwah. Meunyoe lheueh dakwah akai lagèe thot, droe nyang inong duek akai keu lakoe lagèe thot akai. Sidroe lakoe hana tanggong jaweueb keu peurumoh keu aneuk lagèe thot. Nyang muda-muda sigohlom dakwah hana seumayang, lheueh dakwah hana seumayang lagèe thot. Aneuk tanyoe tinggai seumayang, lheueh dakwah tinggai seumayang akai lagèe thot. Naudzubillah, dakwah nyan hana manfaat. Ilôn kutu kuparoe hana nilai. Ka, itu adalah dakwah. Allah Subhanahu wa Taala dalam satu ayat berfirman, sambungan bunoe, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman, "inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, fahzaruhum." Beukateupeue lé gata, peurumoh gata, aneuk gata, harta gata, nyan adalah musoh bagi gata. Geusambong ayat lé Allah, "Fahzaruhum," maka berhati-hatilah kalian. Sidroe aneuk jeuet jipeutamong yah dan mak lam neuraka. Sidroe ayah dan mak jeuet geupeutamong aneuk dalam neuraka. Sidroe aneuk mampu membuat ayah dan mak menangis karena terharu terhadap kesuksesan nyang jipeuleumah bak mak dan yah. Seubalek jih, sidroe aneuk juga mampu Dipeugét mak dan yah meunangis karena aneuk nyan gagal batal. Maka anak itu, kata Allah, adalah amanah. La imana liman la amanata lah. Tidak beriman salah satu kamu apabila kamu tidak menjaga amanah. Aneuk nyang ka lheueh tameungandong 9 buleuen 10 uroe, 2 thon tabi tusu, kemudian jibalek ka mukallaf, nyan adalah amanah. Menyia-nyiakan amanah adalah dosa besar. Maka tugas kewajiban ayah dan mak untuk geudidik aneuk supaya beujeuet keu aneuk nyang berbakti kepada Allah, nyang berbakti kepada orang tua, nyang berbakti kepada dirinya, dan berbakti kepada sahabat dan temannya. Pakon? Karena aneuk uroe nyoe ka reuloh. Pakon reuloh? Karena lingkungan. Lingkungan aneuk geutanyoe uroe nyoe mak ka meumasalah. Dan meumasalah lingkungan jih karena nyang i sampéng jih apakah kalangan aneuk muda, apakah kalangan ureuëng tuha, aneuk geutanyoe uroe nyoe tidak mampu lagi mengambil contoh. Ingat geutanyoe cék-cék jameun. Geutanyoe nyang muda-muda jameun. Nyan meunyoe reuncana kana meujudi, payah tamita uteuen-uteuen ilée. Tacok leuhuli talipat, kemudian ta-uteuen nyang raya keunan talop tajak meujudi. Nyang jauh dari keramaian. Tapi rukok meunan cit. Ta-eu geurupo-geurupo manok gob, uteuen-uteuen keunan tajak. Tabloe rukok-rukok gudang garam meusibat tateuk. Han tateujeue pih bak-bak seupanjang jalan. Han tateujeue pih rukok bak-bak warong kupi. Han tateujeue pih rukok bak-bak jeumbatan lagée aneuk geutanyoe uroe nyoe. Lôn jak dakwah, lôn kalon aneuk miet nyan bak jeumbatan na meudeh ipiep rukok. Ureuëng BU. Rukok mak nyan keunoe. Ka tayah rukok. Ubit geutanyoe jameun han jiteumpok pih rukok aneuk geutanyoe meunan. Dan geutanyoe sendiri han jiteumpok pih rukok bak seupanjang jalan. Pakon? Karena aneuk muda nyoe aktif awaknyan. Watée jalan aneuk geutanyoe pih rukok, itegur. Pakon ka pih rukok ubit-ubit nyan, treun singoh ujong boh lé rukok lé. Ipeue geutanyoe? Nyan jameun. Ipeue teuh? Atau meunyoe eu geutanyoe pih rukok, icok rukok, mak ié. Ah, ié. Meunyoe paneuk watée ié, igila keubilang tanoh, pih rukok, ya, apui rukok. Meunyoe panyang watée ié, icok apui rukok, ikeu bak peuleueh jaroe. Sira iwoe rumoh ipeugah bak mak ngon ayah. Mak, bijéh ipong lôn. Pakon? Gara-gara lôn piep rukok. Oh, ka piep rukok, ka awak nyan ka peue lheueh-lheueh. Nyan ayah jameun. Aneuk uroe nyoe tajak sampoe piep rukok. Langsong jak ayah ngon mak bak tanyoe. Peue urusan jak aneuk lôn piep rukok, nyang tajak rukok lôn jok nyang di pajoh bu rumoh. Sehingga aneuk geutanyoe reuloh nyang cék-cék ka keunong rukok, ka icok-cok ata gob, ka ipeubuet nyang hareuem. Pakon? Karena aneuk muda nyoe hana berpartisipasi lé untuk agama. Maka neupeugah lé Rasulullah, "Ad-dinu biyadil fata." Agama nyoe bak tangan pemuda. Boka. Aneuk muda uroe nyoe kira-kira jeuet taharapkan agama bak jih? Aneuk muda nyang kana uroe nyoe jeuet tatitip bansa nyoe bak jih? Ingat di jameun watée tajak dakwah. Watée trok bak teumpat dakwah geusam lé panitia. Teungku, neupeugah masalah ganja. Inoe lam gampông nyoe teuga that ganja. Nyang muda-muda ka abéh ipiep ganja. Sehingga jameun meunyoe tajak bak-bak pedalaman, gampông-gampông pedalaman, nyan na dongkrak lam gampông nyoe. Kon na dongkrak meuko bisoe, gantoe ban ka untuk geupres-pres ganja. Sehingga meunyoe trok geutanyoe ngon ganja ipres nyan pingsan maté. 2002, berkurang kasus. 2010, berkurang kasus ganja. Watée tajak dakwah, isa lé panitia. Teungku, Neupeugah beuôk masalah sabu-sabu. Lam gampông awak lôn cukôp jai bandar sabu. Aneuk muda nyang ka abéh igantung-gantung apui bak kaca. Nyan 2010. Beudôh mubalek peugah masalah sabu-sabu meuapui. 2020, ka su sabu-sabu meuri hao, hao, hao berkurang. Itang lé panitia tajak dakwah 2020, Teungku neupeugah masalah syiek. Geujak ureueng tuha laén, geupeugah, "Teungku neubi seumangat bacut beu udép peungajian lam gampông." Geujak teungku laén lom geupeugah, "Teungku, aneuk muda lam gampông nyan hana item beuet." Aneuk geujak teungku laén, "Teungku neusurah beuôk, kiban cara lam gampông mandum-mandum beuna beuet." Sehingga inan teubukti bahwa nanggroe geutanyoe khusos di Aceh sabe-sabe lam keuadaan meumasalah. Gadôh kasus ganja, lahé sabu-sabu, gadôh sabu-sabu, lahé judi. 2030, apa yang akan terjadi? Silakan prediksi dengan prediksi pun masing-masing. Uroe nyoe ka takalon bak media, apakah media tulis, media cetak, dan sebagainya. Ban-ban lawét nyoe, sidroe adék berzina dengan kakak, sidroe kakak berzina dengan aduen. Sidroe mak berzina ngon aneuk, sidroe aneuk berzina ngon mak, sidroe cucoe berzina ngon nek, sidroe ayah poh peurumoh, sidroe peurumoh koh takue lakoe. Apakah terjadi atau belum? Ha, nyan ka terjadi peue gohlom? Ka. Lain hal dengan anak zina di mana-mana. Geutanyoe tameukawen abéh geulamé-geulamé. Tapoh ding boh iték angsa, tapajoh boh manok gampông, tablender pineung nyan. Uroe malam tamaneuek, siminggu phon tamaneuek, hana aneuk. Awak nyoe pura-pura dimaneuek, ka na aneuk. Sehingga lahé aneuk zina di mana-mana. Nyang peureulée taneuk peugah ka, Aceh teungoh dalam meumasalah. Apakah dari tingkat atas, tingkat tengah, atau kalangan bawah? Aci peutiyok siat malam nyoe, pat peumimpin nyang ka na lam nanggroe nyoe, 100% iték-iték keu agama, pat peutiyok dah. Apakah sidroe gubernur, bupati, camat, geuchik, perangkat-perangkat nyang laén, aci peutiyok dah, soe nyang tem pike keu agama, phon, pat peutiyok. Hana. Pakon? Karena memang udép geutanyoe pada satu zaman, zaman nyang teungoh meumasalah. Mereka Islam, tapi mereka tidak sepakat dengan Islam. Mereka Islam, tetapi meunyoe bak pike keu syariat Islam, mereka tidak sepakat. Ha, meunyoe teudong syariat Islam lam nanggroe tanyoe bak keudè kupi hana awak meujudi, ha. Meunyoe teudong syariat Islam lam nanggroe tanyoe bak keudè kupi hana ureueng tinggai sembahyang. Meunyoe teudong syariat Islam lam nanggroe tanyoe bak keudè kupi nyan hana aneuk miet nyang teungoh ijak sikula jigét kupi. Hana aneuk miet nyang teungoh ijak beuet jigét kupi. Ikei nyang habéh kupi awak buka warong kupi. Lheueh buka warong, ha? Tarek wifi keunan. Bak mike keu laba 2000 pirak, aneuk gob ka lam neuraka. Pakon hana teuka? Hai. Idroe keuh bèk kajeuet jih bak keudè lôn teungoh kajak sikula. Hai bang warong kupi, 2000 pirak han kaya neubeuh. 1000 pirak laba bak ié nyan han kaya neuh. Bèk sampai gara-gara laba 2000 pirak jak lôb lam neuraka. Paki lôn buka warong, lôn mita raseuki. Aneuk gob inan iduek hana ijak sikula. Aneuk gob inan iduek hana jak beuet. Aneuk gob inan iduek hana seumayang. Paki bang. Pakon hana mita raseuki nyang haleue laju. Watèe aneuk miet teungoh bajèe sikula. Eunteuk lheueh kawai sikula ka duek keunoe. Eunteuk kupeupeurék jih kupi ka. Nyoe kon sengaja tapeugah teumpat keudeh u likot. Nak jijua aneuk gob nyan, ya, hana jak beuet, ya, hana jak Islam. Meunyoe idéh di kota-kota Lhokseumawe, meunyoe idéh di kota-kota Banda Aceh, nyan dipeugét keudè-keudè kafé nyan untuk dua lantai, tiga lantai. Lantai ateueh nyan untuk dipeugét digolo-digolo, untuk tempat perlantaian-perlantaian di atas. Ya. Di bawahnya para perjudian-perjudian. Ka terjadi katanya. Tanah air bak saboh hotel di tanyong pulai ureueng-ureueng. Mam meuteun aneuk muda ya, bak hotel bai tanyong na pulai ureueng-ureueng. Ya mungkin ya, hai, keu Allah. Nyang peureulèe tanyoe peugah, utak geutanyoe ureueng Islam ka meumasalah teuhadap Islam. Patéh jeuet hana peujeuet. Bèk patéh, sabab aneuk miet nyang peugah. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah. Maka teuhadap adoe nyang kèp-kèp nyoe, kiban cara taseulamat? Mak, coba bayangkan ya. Sidroe ayah. Sidroe ayah, mak. Iteubiet mata uroe geuteubiet gobnyan. Ilôp mata uroe, ilôp gobnyan. Nyang jak u glé, jak u glé, nyang jak u blang, jak u blang, nyang mukat, mukat, nyang jak u kantô, jak u kantô, bermacam kegiatan dan aktivitas terserah. Mereka semua bekerja dengan satu alasan, untuk memberi nafkah kepada anak dan istri. Nyoe bukon? Nyoe. Bèk deuk peurumoh, bèk deuk aneuk. Nyoe bukon? Nyoe. Pernah geutanyoe survei? Sidroe ayah nyang geuteubiet bak mita rezeki, nyang geuhalalkan bermacam cara untuk rezeki. Nyang korban pengajian hana geureumpok ikot beuet watèe na pengajian dan sibok bak mita rezeki. Nyang hana geureumpok seumayang karena gobnyan teungoh lam mita rezeki. Pernah neusurvei atawa hana? Dina sidroe ayah rhot lam hareuem. Hana geureumpok jak beuet, hana geureumpok seumayang bak geupike keu rezeki. Alhamdulillah, bah. Droeneuh neuwoe mita rezeki peurumoh neugoe akai. Man coba neubayang watèe droeneuh neuwoe mita rezeki peurumoh neubrôk akai. Meunyoe bak surah droeneuh neuék u, neuék neutreun, neuék neutreun. Meunyoe rhot ijong u, bit nyang patah, nyang seuréng maté. Neuwoe bak rumoh neudong bak babah pintoe, parang bak jaroe, seumeukeuh ateueh bahu. Eungkôt bak jaroe wie, parang bak jaroe uneuen. Peurumoh idong sidroe lagèe Kopassus. Ka itumpang keu ié. Ka ipèk-pèk keudroe. Dari beungoh nyan mita rezeki. Iteubiet mata uroe, neuteubiet droe, ilôp mata uroe, neulôp droe. Nyoe keuh piléh neuwoe. Di watèe ka meugreb, keuh piléh cèp-cèp, awaknyan gata-gata neupiléh keudroe. Hai dek, hana keuh laén pasai, ka eu lôn hék kueh mita rezeki nyoe sagai nyang sanggob lôn bloe. Nyoe sanggob lôn bloe. Meunyoe neupiep rukok bak keudè kupi, ék gob. Pakon keuh piléh cit uroe Tuhan neubloe. Neupeupeue nyang paleng cit keudeh. Keudeh ka tahe. Nyang boh sôk meureugang di keudroe. Tanyoe ka tahe turi nyan ka ipèk-pèk. Tanyoe boh sôk meureugang di keudroe. Parang ka bunoe ka rhot keudroe, boh sôk meureugang. Nyan taculok lam ié, ai tamong lé ié nyang barapa ka meureugang. Woe, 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 nyan pèk keudroe, hai keuteun, pak tasôk. Pak meulukok likot. Ah, tu dia. Ah, itu. Muka ka kumong. Keudroe berpindah kasus kepada perangkat gampông. Tuha peuet, tuha lapan, tuha adat dua. Si Mariani ka itu di lakoe Ishak. Kiban tacok sikap lé tanyoe perangkat. Karena kan mereka ahli, ahli musyawarah. Keudroe, hôi peurumoh, hôi lakoe. Cok lakoe peuduek bak sagoe jih. Cok peurumoh peuduek bak sagoe jih. Peue beutôi droe ka tôi peurumoh keuh? Beutôi. Pakon? Karena akai paléng that. Ikèe kuwoe keureuja pèk-pèk ikèe. Hai beutôi, goe kusôk. Meuidoe keu kiban nyoe, ka lanjut kon lom rumoh tangga nyoe. Itu jih nyoe, ikei ka hai lé teungku. Ikei ka ureueng nyang ka ulakée ciri. Pulang lagée nyoe ka ipoh-poh nyoe buka ubena ka keumah. Mang kiban ma, ilôn di taleuek meudo. Kiban droe keuhak taleuek. Kitanyong teungku keuhak taleuek keudeh. Itu hak nyang ijah emosi bunoe mantong na. Taleuek padum ma, itu oh lé peurumoh. Taleuek tham tu. Droeneuh peurangkat saksi, ijih hana taleuek, taleuek tham. Taleuek lé, duek malam nyoe jak woe bak mai. Ah, itu. Ilôn bunoe peugah maya-maya. Pane maya lom? Nyan sabab jih bak masalah akai, ya, akhlak lé tu. Maka droe keuh nyang muda-muda reuncana keuneuk meukawen ka mita peurumoh keu nyang gét akai, hana peue-peue hana tari. Ngon tari lagée nyoe jeuet ka pakai skincare. Teutapi meunyoe akai brok hana pakai skincare, hana dumpeue ka pakai nyang hana gét. Sabab akai nyang brok beureuséh lagée tapak sipat nyang brok. Tapak sipat nyang brok na jeuet keu seumir. Meunan lah ureueng inong nyang brok akai. Bék teuga keuh. Ka mita ureueng inong keu gasien hana peue-peue. Tameukawen ngon ureueng gasien geutanyoe udeb seunang bahagia. Geutanyoe lakoe bos. Na yue. Sigoe-goe peurumoh keu gasien saba na iéleumé, geutanyoe hana péng, tajak u pakan, u pasai tabloe keu pilée saboh teupok tacuci. Dek, nyoe hana sapeue na uroe nyoe, nyang na keu nyoe sagai keumudahan neubri lé Allah. Uman bang, peue eungkôt nyoe bang, eungkôt bilé. Ya Allah, bang, memang tanyoe dua tu bang kontak batin. Ilôn na 2 minggu ka u likot, ka hawa keu eungkôt bilé. Ma uroe nyoe hai kuteun lé hawa ka meurijée-rijée babah tu. Alhamdulillah ka geutakdir lé Allah bak droen ka rhot puwoe eungkôt bilé. Memang droen memang bah, memang peuluhat. Icok geutanyoe até teuh seunang. Kacok eungkôt bilé ka sambai. Padahai jih hana hawa eungkôt bilé sambai. Mambai keu seunang até lakoe jih gata hawa keu eungkôt bilé sambai. Bak ureueng nyan ka hawa. Geutanyoe seunang até. Duek, duek, duek jatuh. Dudoe takheun lé, memang ka di asoe syeuruga. Adik meudoa keu lôn, lôn meudoa keu adik. Geutanyoe beumeusapat di dalam syeuruga beusama Rasulullah. Amin, bang. Ibeudôh adik, icok eungkôt bilé ya tagu. Geutanyoe udeb keunan. Dek, kamoe pun jibeuh, abang ya di kupi dua ni. Gét, bang, nyan nan won tu neubloe kueng dua kreh. Udeb keunan, hana masalah. Tiga goe tanyoe na péng, na boh seudeukah. Tajak u pasai tabloe eungkôt muloh meudua nyoe. Tapuwoe eungkôt muloh u rumoh, icok lé peurumoh ipasoe lam galé, iba keudeh likot ikuti. Ikuti dada, tan teungku droe peuna péng eungkôt muloh geubloe. Ibersyukur. Na péng keu leubeh sigoe-goe tajak u keudè, u deueng wat teuga-teuga ka. Tabloe tapuwoe u rumoh. Kuda lôn bang malam nyoe Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Pakon? Karena memang dasar udeb lam saat seudeh, udeb, u deueng wat nyan habéh pajoh. Sigoe-goe tapuwoe lé tanyoe, ipike ju Lailatul Qadar. Aci meukawen ngon ureueng kaya lé. Tapuwoe eungkôt bilé hana yue. Taduek geutanyoe bak meja makan, pakon hana ék-ék eungkôt bilé di meja makan. Keudroe tatreun tatubik tajak keudeh likot, taeu eungkôt bilé tapati-pati lam palui teh. Tapuwoe eungkôt muloh hana pajoh. Tapuwoe u deueng wat ék kolesterol. Malam, watèe kana éh nurot si abang sapai di kubah. Teungoh tameurot-urot ka teungeut. Pajan taleumpok manök. Udeb masalah. Pakon? Ha? Ha, deungoe lé, ya? Eh, deungoe ka? Uma ka 2 jeuem tu. Bèk meucab that po. Nyoe kusyuting nyoe. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah. Ka. Ka. Panitia, peue lom nyoe? Nah, maka watèe ka meunan hai mak meutuah, hana geularang untuk mita rezeki, silakan mita rezeki. Hana geularang mita nafkah, silakan mita nafkah. Tapi ingat, bèk sampai dalam maksiat. Idop nyang muda-muda, ka ingat that bak kamita rezeki. Leubeh-leubeh kamita rezeki untuk jeulamé, bèk sampai jeulamé keuh watèe kameukawen dari boh keudè. Nyoe watèe lahé aneuk chip nyoe. Nyoe watèe lahé nyan singoh chip nyang meusalah kok. Chip gunong mana? Scatter dia. Bèk, saban nyang peugah lé Rasulullah, hai mak tuah, hai ayah tuah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Nyang keulhèe, peugah lé Rasulullah, setiap daging, tulang belulang yang bersumber daripada harta haram, maka neraka adalah tempatnya. Maka droe nyang muda-muda nyang hareuem nyan bèk tapajoh-pajoh. Jeuet keu darah singoh, jeuet keu daging. Watèe ka tameukawen jeuet keu mani. Mani nyan diproses jeuet keu aneuk ilôn. Karena dari mani jeuet keu darah, dari darah segumpal daging, nyan tulang belulang dibungkus lé Allah dengan daging, sehingga lahirlah seorang insan yang berbentuk manusia. Meunyoe lam tuboh nyan harta hareuem. Nyan watèe lahé ku aneuk daging. Aneuk péng hareuem. Ipike lé ureueng meunoe, anak haram, teubayang laju aneuk zina. Watèe ikheun aneuk haram, teubayang ju aneuk nyang hana sah nikah. Beutôi, hana salah, tapi teumpi. Sementara uroe nyoe, le that aneuk geutanyoe nyang output dan input jih, nyang proses jih dari harta hareuem. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ma meuseumeunyan bahasa hana muphom di lôn peugah. Hana lôn peugah. Bèk lé, droe nyang muda-muda kira-kira dakwah nyoe na manfaat lé. Manfaat peue saat tu? Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah. Maka watèe neukheun fahzaruhu lé Allah, maka berhati-hatilah kalian. Dengan hati-hati dia selamat. Watèe ka selamat geutanyoe, keumeunangan. Tak. Ayat yang lain, Allah Ta'ala berfirman, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu dan anakmu daripada api neraka. Nyan konsep solusi nyang lôn bi terhadap seulamat aneuk uroe nyoe mak, neucok aneuk, neukeubah lam dayah, beungoh inan ijak sikula, iwoe sikula, rilek-rilek manoe, pajoh bu, jak ié beuet. Le beuet rilek-rilek, jak ié. Teungoh beungoh ié, kemudian ijak sikula lom, ié beuet lom, ié seumayang, meunan lah aktivitas jih. Lingkungan jih dengan luwa dayah teujaga. Coba aneuk nyang neupeuduek di luwa dayah bunoe. Watèe jak sikula, kadang pat jih. Watèe jak beuet, pat jih. Teutapi meunyoe aneuk teuka lam dayah, ka geujaga lé gurèe, walaupun nyang tanyoe hana tajaga lé, bèk neupike lé droe mangat that jeuet keu teungku, hana. Tapi that teuh, maka rata-rata teungku, oh, inoe lé teungku. Karena otak ka na udép. Aneuk droeneuh udép otak wie. Tayue ék jamaah, ya ék. Tayue ya ék. Imeu'en bola. Tatam meu'en bola. Iteubiet. Tatam teubiet. Jiwoe gampông. Jadi, jadi teungku itu tidak gampang. Dan pike lé droe mangat lé jeuet keumbali. Inong ék juga keunoe, inong ék nyoe, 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 nyoe. Aci nyan ék keunoe, nyan langsong ju. Sama-sama geutanyoe tapujoe Rasulullah, tameuseulaweuet keu Allah Taala. Langsong hana peugah lé trok keunoe. Peureuté lagèe ureueng inong pèt-pèt. Ureueng inong pèt-pèt nyan bèk tu'ôt na. Meunyoe tu'ôt nyan tamah bah. Sabab ureueng inong nyan pèt-pèt siat hana trép lé. Siat hana trép lé. Meunyoe teuh hana bahan. Maka jih bèk tasambong-sambong, ureueng inong pèt-pèt bah, pèt-pèt udeb siat. Cok jaroe tumpang di bakeu. Ha, haba. Tangah watèe. Pabila peureulèe cok aneuk peuduek sampéng. Deungoe pèt-pèt mai. Meutu'ôt, meuteukèe. Pabila peureulèe, lheueh pèt-pèt cok seudeukah lom, pat seudeukah lom. Supaya aneuk geutanyoe watèe teubiet teuh jicinta bak ngon. Hai, peue nan teupeue buklan? Oh, peue nan? Mak lôn buklan ka lagak dakwah. Yah lôn nyan teuhah babah. Boga. Nyang teumeurah gampông nyan tolè, ureueng nyan pura. Ureueng nyan, nyang magun, nyang masak, nyang teumampoh. Berarti mandum aktivitas keluarga nyan dilakukan oleh perempuan. Ha, mita rezeki, na nyang inong, na nyang ureueng agam. Ka. Ha, neukalon nyang agam. Nyang seumeurah gobnyan, mabuk gobnyan, jaga aneuk gobnyan, bi seumangat keu droeneuh gobnyan. Nyang peurapi teumpat éh droeneuh gobnyan. Nyang dasar droe sipri ka lagèe tikungan. Bantai guléng ka bak droe. Geurhah bajèe droeneuh, geugosok, geulipat, geucok lamari. Walaupun watèe neujak droeneuh kuat, taroh jih ka taroh ateueh neucok. Ngon that dia. Alèh nyan bajèe, ya, tu sofa neupeuduek. Keuneuk that. Bajèe nyan geumeurah droeneuh, ninggram untuk 2 minggu. Dudoe bajèe putéh ka lagèe warna biru. Dudoe nyang agam bajèe li koper leungo, bajèe li koper leungo. Mandum buet ureueng inong, saboh sagai nyang geulakèe bak geutanyoe. Peue nyang geulakèe? Meupèt-pèt. Walaupun hana lakèe nyan nyang ka droe. Teuka meunan buka. Pakon meupèt-pèt nyan lagak lam rumoh tangga. Meunyoe hana meupèt-pèt lam rumoh tangga, rumoh tangga nyan udép monoton, hana gèt. Hana gèt. Nampak bosan lam rumoh tangga. Ureueng inong teuh geuduek inan, geutanyoe bak sagoe jih. Geukheun lé agam, ilôn laén kutu keunan gata, gata beutôi. Teuduek droe. Teutajak bak gobnyan sang-sang sabe-sabe ikoh listrik di PLN. Puta geuteu'oh lé ureueng inong, "Gèt bang, hana peue-peue, kamoe na nasi." Ha. Lagak sinetron pat? Ah, lagak sinetron nyan bak na iklan. Teungoh mangat tanonton, bak iklan. Jadi, tontonan geutanyoe peunasaran, tapreh lé iklan tanonton lom, nyoe bukon? Lagak langét pat? Karena bintang yang berkelip-kelip di sepertiga malam. Teukalon bintang menyejukkan pandangan. Pakon? Karena na bintang. Tajak u laôt, lagak laôt pat? Karena gelombang. Andai kata laôt nyan hana gelombang, maka udép laôt nyan suasana jih monoton, hana lagak. Lagak langét karena bintang, lagak laôt karena gelombang, lagak sinetron karena iklan, lagak lam rumoh tangga karena na karu. Meunyoe hana karu lam rumoh tangga, hana göt. Tanyoe beungoh ban takheun langsung berbeda. Nyang göt ilôn, bang, untuk nyoe na raseuki geubri lé Allah, neubloe jilbab sikrek beuh. Göt deh. Watèe tawoe deh, dua tabloe. Na neubloe jilbab bunoe. Oma tuwoe lé. Ilôn meunyoe lôn nyoe teuingat macam. Neuboh bu ruang nyoe tudok droe. Nyan untuk kamoe nyoe. Nyan hana pun niat tu, bang. Langsung ju kunci Honda empat. Teutap anda bak keudè kupi ya. Trok bak keudè kupi, jép kupi dua nyoe, jép rukok dua bak, cok HP lom kop, bèk jak buka. Meunyoe neubuka HP nyan, rot WhatsApp nyan. 33 boh teuma. SMS tu, telepon tu. Maka geutanyoe ureueng agam lam rumoh tangga nyoe, hati-hati ya. Nyan karu nyan, damiet jong nyan bunga, bunga, bukan itu. Bungong lam rumoh tangga. Damiet ju, watèe ka pungo, ka na hiburan lé. Weh, ka pungo lom, latih ka na hiburan lom. Ya, boh ka. Nyoe binoe ureueng nyang ka hadir malam nyoe, siteungoh jaroe siat hana karu-karu nyang salah. Beutôi ka, pat. Hana. Ya kan? Na karu. Ha, mungkin. Meunyoe hana karu-karu ngon nyang salah, nyan ka hayeue droe ngon Rasulullah. Sejarah mencatat Rasulullah karu ngon Aisyah. Soe nan rot peurumoh Nabi? Ha, aneuk Saidina Abu Bakar, soe nan? Ha, oh, nyoe soe nan tu. Ka. Jadi karu Rasulullah ngon peurumoh. Jadi, ikheun lé peurumoh Rasul, Aisyah, bah, soe nan? Hai, aneuk Abu Bakar soe nan? Aisyah. Ha. Jadi, ikheun lé Umi Aisyah. Watèe ka karu ngon Rasulullah, kheun Rasulullah, nyoe geutanyoe harôh tamita orang yang mencari jalan tengah. Geutanyong Aisyah, soe tamita, wahai Rasulullah? Tamita Umar. Hana, karena Umar adalah teman Rasul. Pasti Umar membela Rasulullah, hana akan membela lôn, kata Aisyah. Kalau meunan, kita lihat Sayyidina Ali. Saya nggak mau, karena Sayyidina Ali sangat cinta kepada Nabi. Pasti Sayyidina Ali membela Rasul. Oh, kalau begitu kita panggil Abu Bakar. Nah, itu baru boleh, kata Aisyah. Pakon hana boleh? Karena Aisyah, Abu Bakar adalah ayah. Neupike Aisyah, nyoe teuk Sayyidina Abu Bakar pasti akan bela lôn karena lôn aneuk dalam perasaan Aisyah. Oke, kata Rasul. Panggil Abu Bakar. Dueklah Rasulullah, Aisyah ngon Abu Bakar. Ban keunan nyan, barô geusambong, barô geuneuk sambong, langsung neumarahi Ummi Aisyah lé Abu Bakar. Ini pasti kamu yang salah, kata Abu Bakar. Rasulullah tidak mungkin bersalah. Karena Rasulullah itu maksum. Kamu pergi ke Rasul, minta maaf. Kemudian Aisyah, Rasulullah pun lagèe maaf. Padahai Rasulullah hana salah ngon Aisyah. Nyan ban akhlak Rasulullah. Peurumoh geuh nyang salah, lakoe nyang lakèe maaf. Geutanyoe kon, gobnyan nyang salah, geutanyoe nyang lakèe maaf. Sakét dalam utak. Maka neukheun lé Rasulullah, "Khairukum wa khairukum li nisaikum." Sebaik-baik abang, lakoe adalah lakoe nyang beurakai keu adik. Meunyoe ka ngon peurumoh gob, nyan tapeugah-peugah. Nyoe ngon peurumoh gob kapan-kapan geukeudeh. Nyoe ngon peurumoh droe tu, tinggai ngon geulidah geulidah ureueng awak. Gata Abu Duh tulo. Padahai ka lheueh neupeugah lé Allah, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," bergaullah kamu dengan istri kamu dengan cara yang lemah lembut. Bèk neudeuh-deuh peurumoh nyoe, meunyoe salah neunaseuhat. Maka jih Allah Taala geupeugah ureueng inong nyan jadi tuleueng reusok gitu. Sebagaimana tuleueng reusok nyoe dilindungi lé kapai, meunan lah ureueng inong nyang wajéb talindungi. Maka ureueng inong hana geupeugah dari utak, karena memang ureueng inong nyan deuh hana utak. Hanya hana geupeugah ngon gaki untuk diinjak-injak. Nyan pasti na geukheun na ureueng inong saja. Pane nyang ureueng inong saja teungoh kupeugah ureueng agam bèk dua kai ureueng inong. Nyan berarti kon dakwah ka deungoe lagu. Ka, ka. Ka. Hai, ka. Maka hana geupeugah ureueng inong dari gaki untuk diinjak-injak. Hana geupeugah dari lidah na jeuet barang kapue. Ureueng inong geupeugah inoe deuleumpok nyoe untuk neujaga beugöt. Bèk sampai watèe neucok bak mak igleh-igleh, igleh putéh-putéh. Watèe trok bak droeneuh ka itam, ka meuparot. Geuwoe mak dari Aceh Utara keunoe u Batèe Lapan, gak kalon aneuk geutanyong, "Sinyak pat di beudai sampéng geugeudong?" Ka itam, ka meucabok. Oh, hana rupak sugot. Bulèe geutik ka panyang-panyang. Geutanyong lé mak, "Pat aneuk lôn?" "Nyan keuh nyoe lôn, Mak." "Ya Allah, neuk, kon laén ka hi keuh." Ah, geuuem, ah, geuklik. Weueh geukalon aneuk geuh. "Pakon ka meunoe ka hi keuh? Jameun watèe payeng that han ka meunoe lagak. Gleh-gleh keuh keudeh, putéh-putéh lôn-lôn keuh." "Nyan keuh hai, hai mak, lôn ka dum keu lakoe, lakoe lôn gasien, buet jak dodoh sawét, lôn ka kujak bantu ngon dodoh sawét." Atau buet lakoe tu ya, peue-peue péng-péng lam krueng lôn ka kupat nom-nom nyan. Karena lakoe lôn jak u lampôh, keu lôn bantu geuh jak u lampôh. Man peue lakoe kah hana jiteupeue? Kon wajéb ijaga peurumoh, kiban icok bak lôn, kon meunan wajéb ijaga. Ilôn watèe bak droe pun na ka eu kah, meunyoe kuba u blang ka ateueh jambô kupeuduek, na kupeutrön blang-blang bèk teumeukah maki keuh. Peue hana jiteupeue lé lakoe keuh? Aneuk kuba keuneuk na ka kupeuduek ateueh hanoe, ka ateueh ayeueng kupeuduek, bèk keunoe uroe bèk itam igoe keuh. Nyoe bajèe pakon ka buka. Angkeuh hai mak. Ayah hai saya hana péng. Aneuk ka tamong SD. Uroe nyan na ipeugah bagi péng BLT, malah nyoe ka hana bagi lé, nyoe hana teupati. Ka keuh haba jih lé ngon bajèe daster nyoe. Man jiteupeue lé lakoe teuh, watèe sajan lôn kah udép seumangat, ubloe bajèe lagak-lagak, tari-tari maha-maha. Pakon teuh bak lakoe nyan ibloe daster keu kah? Oh ma, ukoe jih, watèe beuet nyan lé teungeut geuh hana geujak. Geuék keudroe bak rumoh nyan. Watèe beuet, tumit na deuh rumoh. Hai pih sampéng corong mi rumoh. Tapi watèe beuet hana trok geuchik. Mampu buet geuh. Oh, mi na rumoh. Pèng-pèng, pèng-pèng, deuh lé lôn droe nyan, peugöt lagèe nyan. Man kiban mantong, kawoe keudeh-keudeh. Angkeuh hai mak, man ngon keunoe woe kon sayang ku nyan eu sidroe teuh. Aneuk pih lom, mangka hana mungken pih kuwoe. Man kiban mak nyoe? Alah, hai mak, peukaba ju keudeh janda maté teuh. Geuseuôt lé mak, ka lheueh kupeugah jameun, nyan dua gah na paih bintang. Nyan dua ka hana paih bintang, peue ka karahan. Pakon kaya plueng lom watèe nyang kamoe kawén. Angkeuh hai mak, penyesalan nyan selalu datang terlambat. Gak, ka keuh meunan nyoe, mak ya woe lé. Aku lah mak, hana sapeue na mak. Sabab hana péng, péng BLT na bagi. Aku lah mak, beuh, hana sapeue na. Gak nyoe hana peue-peue. Geucok péng lé mak tu lai jan minggu nyan 5.000 geujok geuh. Nyang ban carông mak. Geucok péng nyan geujok geutanyoe geuhôi aneuk teuh lom nyan. Geucok keunoe empat péng 2.000 lôn pui beuh. Nyan péng soe jok? Ata tajok-jok lé geutanyoe teuh tawoe bak gobnyan. Hana geupabeh mak geutanyoe geukue-geukue. Maka meunyoe na meulintèe nak peugah mak lakoe nyang pabeh hareuta droeneuh, nyan meulintèe meuutak uya. Payah peuleueh lam krueng lam kahan nyan pajoh leubiya. Nyang inoe jipeuleueh keudeh krueng lam kahan lé. Hanjeuet pakai ureueng nyang meunan. Maka neupiléh peurumoh nyang item tueng mak geutanyoe. Kon berarti bak tatimang mak teuh lheueh ngon peurumoh teuh salah cit. Itu dua. Nyan bicara-bicara tanyoe lah. Peurumoh teuh bèk karu, ngon mak teuh bèk karu. Bèk yakin lom, ilôn leubeh peunteng mak ku ngon kah. Nyan bangai tanyoe. Hana tateupeue sabab bahwa nyan pih peunteng, nyoe pih peunteng. Dua-duanya peunteng. Bèk sampai gara-gara nyoe karu ngon jih. Bèk sampai gara-gara ngon jih karu ngon nyoe. Maka peurumoh nyang mita bèk tinggi-tinggi. Ka. Sabe-sabe geupeugah ureueng nyan, dakwah Rasulullah kan ka lheueh geupeugah bunoe, heboh. Nyang phon nyang geudakwah lé Rasulullah ureueng inong. Nyoe barô saboh lam abéh pih. Ah, nyan nyang geudakwah lé Rasulullah, tokoh adat. Beurangkat nyoe nyang beu ureueng mukadimah gohlom nyan. Ah, nyan nyang geudakwah lé Rasulullah, rakyat, umat. Nyoe ka barô ureueng inong. Ya. Tapi, peue bacut nyoe? Ha? Lom. Nyoe ka poh 12. Pupoh, pupoh, peujeulaih. Nyoe peugah ayong lôn poh 2 tu, kata tuan, ka jok péng tika, thon keurupung. Saban akai keu ureueng. Na nyang meukreueh lom péng teungku mubalek keu jeuet kok. Ipeuék bak buku lhèe padum tuléh, ya jok ka jeuet lagèe tuléh. Kaum mak, bapak, ayah, aduh-aduh nyang dimuliakan oleh Allah. Di saat droeneuh ureueng inong ka geuakai, nyang dagang ka geuakai, aneuk saleh, salehah. Nyan barô beureh udeb. Gasien teuh hana masalah, kaya teuh pun hana masalah. Gasien tasabar, kaya beusyukur. Boka, meunyoe ka meunan udeb kiban lé awai. Peulai droeneuh udeb beuteunang aneuk neubatat? Man teungku geupeugah aneuk batat kon carông. Beutôi, kon meunan maksud jih. Beutôi memang geupeugah lé gurèe keu aneuk batat nyan carông. Nyoe aneuk batat, nyoe aneuk batat, nyoe aneuk tinggi. Aneuk batat nyan, biasa jih carông aneuk batat nyan. Karena otak teungoh jih bergerak, sel-sel utak jih udeb. Nyan biasa meunyoe aneuk batat nyoe, ibeudôh éh rumoh nyan, icok boh lolo itô ju lam bèe piréng. Itô éh lam bèe piréng. Tu. Geukheun lé mak, "Hai neuh, bèk katôh éh lam bèe piréng." Icok sikin ijak bak ruang tamu, itak-tak mija. "Hai neuh, bèk katak-tak mija. Nyan mija mak mita. Gohlom mubayeue, nyan pih ka rhot lam riba." Bak mutang sita, bayeue sita dua. Ka eu muka mak keu tibang ka itam. Karena peupajoh riba tadi. Tatham tak mija, icok sepedol. Ya, cicém bintéh. Icok sepedol, cicém bintéh, gamba-gamba mak teungoh karu meuliang keudroe. Gamba mak teungoh beungèh, gamba ayah teungoh beungèh. Hai neuh, bèk kacém bintéh. Ban tacék mantong, aku karap pesta, tapreh linto kah aku dari sini. Kong di na lakèe aneuk droe ni lôn peugah keu. Ha, ka. Tatham cèt bintéh, na adoe na idéh. Mak, ibu adoe. Hai neuh, bèk ka teutu adék, keu ka eu jih aneuk miet. Ijak adui capek jih. Ikah aduen na ka ka eu nyan adoe ka hai teupeu sapeue, keupeue kapo jih. Nyan aneuk nyang meunan bak droeneuh wajéb beuna bahasa bèk. Bèk katôh miet neuh lam piréng kuto. Bèk katak mija neuh. Bèk kacék bintéh neuh. Bèk katapiek adoe. Bèk katapiek aduen. Nyan tanda aneuk droeneuh carông, sel otak jih bergerak. Aci keu aneuk nyang tinggi-tinggi nyoe. Tabeudôh éh geutanyoe beungoh, tacok aneuk tapeuduek bak leueng. Tacok aneuk kuli jih tapeuduek. Tabeudôh keunoe tajak u lampôh taduek sawét. Tawoe tanyoe lampôh sawét, aneuk teuma taiduek lagèe thot. Aneuk kuli bèk lé takheun imat meutukée. Sudah tapeugah teuk bak ureueng, memang na aneuk lôn nyang teuleuek nyan saboh beutôi-beutôi meusarong. Saleh that-that laju. Nyan hai bak teuh, ilôn lôn jak u Mli baroe nyan kadang lam dudoe sawét. Nyan lôn peuduek jih jih, lôn peuduek aneuk kuli jih nyan. Watèe lôn woe lom mantong bak thot, aneuk kuli nyan hana meuiték bubek, oh, pih. Nyan tanda aneuk nyoe bangai, hana carông, sel utak jih hana bergerak. Ka. Lom. Oh, ma, oh, ma, ya. Aduh, aduh, ni, ya Allah. Aku dakwah lé dua-dua jeuem leubeh. Hana peuurusan di dakwah dua-dua jeuem leubeh akai tu lagèe thot. Ikei malam singoh na bak teumpat laén lom. Malam singoh Seulimeum yo. Ma meunyoe su malam nyoe habéh inoe. Lheueh habéh su inoe lagèe tatiek lam su nyan hana sigoe. Hana manfaat sapeue. Nyan singoh uroe akhirat, tanggong jaweueb bak ureueng singoh dakwah nyan. Kuacok tu uroe keu bak ureueng nyoe. Oh ma, oh ma. Aduh-aduh nyang dimuliakan oleh Allah. Memang na kamoe jih nyan mangat-mangat that ureueng. Hana leubeh-leubeh lagèe awak batèe leupah. Aneuk miet batèe leupah nyan, engkeu lagèe aneuk miet meunong. Hana nyang cat. Nyang keudua, dari inan mak geutanyoe beuseuring tabaca doa keu aneuk teuh, supaya aneuk geutanyoe nyan beujeuet keu aneuk nyang saleh dan salehah. Bangga deungon aneuk teuh carông-carông kan? Hana meuté bak beuet tok, bak peulak pun hana, hana lôn tham, lôn dari peue hana tham bak peulak. Tapi jaga kewajiban jih, fardu ain beuglah. Tauhid beuka tasawuf, beugah nyan, beumantap, beuteubungkus deungon rapi, beuteusimpan lam dada. Ka beureh. Maka nyan pat daya. Aneuk neuteungoh cék-cék, nak jok, nak glah fardu ain, atawa hana inan, nak jok pat laén, beuglah fardu ain. Bèk tinggi-tinggi, tinggi-tinggi. Ka. Beuseuring tameudoa, maka sempurna doa. Nyang mana dalam kumpulan doa nyan na doa-doa nyang mustajabah, doa-doa nyang gèt. Seuring geutanyoe tabaca-baca doa nyan mak, takheun, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa liwalidina wa li ustadina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuna ila hubbika. Allahumma ma razaqtana mimma uhibbu faj'alhu quwwatan li fi ma tuhibbu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri warfa' li dzikri bihaqqi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آخر الكلام، أسعدكم الله في الدنيا والآخرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seudeukah 604.